Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын алгыстаах анаабын эһиэхэ ыытабын. Күндү саха телевидениетин көрөөччүлэр, ыраахтан-чугастан бүгүн биһи долгуммутун, ханаалбытын булан көрөр, истэр, саҥа күнү тэҥҥэ көрсөр бар дьоммутугар эһиэхэ үтүө саҥа күнүнэн эҕэрдэ буоллун. Бүгүн халандаары илэ батаатахха олунньу тохсус күнэ, чэппиэр күн буолар. Бүгүн сарсыарда Роман Алексеев студияҕа үлэлиибин. Күндү көрөөччүлэрим, кыаллар табыллар буоллаҕына, үгүһү, саҥаны, сонуну билэ-истэ, бүгүн биһи биэриибитин сэргээн, сэҥээрин көрүҥ диэн барыгытын биһирэмнээн ыҥырыах этим. Бүгүн оттон бэлиэ күннэргэ тохтоотоххо, бастатан туран бүгүн күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии, биһиги биэриибит төрөөбүт күнэ бэлиэтэнэр олунньу тохсус күнүгэр 19 сааһын бүгүн туолла. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһигини биллэн турар эрэллээх көрөөччүлэрбитин истиҥник бу бүгүҥҥү биһиги биэриибит төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиэх тустаахпыт уонна оттон бу биэриигэ араас кэм устата үлэлээн ааспыт уонна оттон күн бүгүн үлэлии сылдьар айар киэҥ кэлэктииппитигэр биллэн турар бүгүҥҥү бэлиэ күммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Олунньу тохсус күнэ Саха телевидениетигэр саҥа күн биэрии 19 сааһа. Ону тэҥэ бүгүн дойдуга Россияҕа гражданскай авиация 100 сыла бэлиэтэнэр. Онон гражданскай авиацияҕа биллэн турарыттан үгүс үлэлээбит, ыратын сылбатын биэрбит, анаабыт биһиги биир дойдулаахтарбыт үгүс буолуохтаахтар. Онон эһигини бэтэрээннэри итиэннэ бүгүн үлэлии сылдьар дьону эһэргэни гражданскай авиация күнүнэн өрөгөйдөөх 100 сылынан истинник эҕэрдэлиэх тустаахпыт. Быһа бииргэ үлэлиибит биһиги доҕоттор, уонуттан биир сүрүнү эппэккэ турабын. Бүгүн Дьокуускай куоракка 47 градус биллэриллэн, бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри оҕолор оскуолаҕа үөрэммэттэр, дьиэттэн олорон үөрэнэллэр. Күн-дьыл туругун туһунан сиһилии билигин салгыы билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура биэһэн күнүһүн 44 градус тымныы буолар күүтүллэр. Илин эҥэргэ температура сарсыарда 49, күнүһүн 46 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 37, күнүһүн 32. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 48, күнүһүн 46. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 45, күнүһүн 42. Арҕаа улуустарга сарсыарда бүгүн 39, күнүһүн 37. Халыма Дигир улуустарыгар температура сарсыарда 48, күнүһүн 42 градус тымныы. Дьааҥыга температура сарсыарда 49, күнүһүн 48 градус тымныы буолара күүтүллэр. Хотугулуу-арҕаа улуустарга температура сарсыарда 44, күнүһүн 42. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 47 градус тымныы, салгын баттаҕына 762 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хоту диэкиттэн секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн 4-4-2 градус тымныы буолара күүтүллэр. Ханатабыт бүгүн 4-7 градус тымныы буолан Дьокуускайга бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри оҕолор оскуолаҕа үөрэммэттэр, дьиэттэн тэйиччиттэн олорон үөрэх олохтонор диэн бу иһитиннэрэн тураллар. Билигин салгыы күндү доҕоттор, республика хонуннарын сэргээн, сэҥээрэн, болҕойон олорон көрүөҕүҥ. Үтүө сырданан, эһиги Саха сири информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Эдэр учуонайдарга олорор дьиэ аныыр туһунан барыл иитинэн, аны мантан ыла билим тэрилтэлэрин научнай-педагогическай уонна үрдүк үөрэх кыһаларын үлэһиттэрэ эмиэ ылар кыахтаныахтара. Бу маннык дьаһалга дойду премьера Михаил Мишустин илии баттаата. Программа эрдэ олохтоммут ирдэбиллэрэ оннуна хаалла. Онтон эдэр учуонайдар дьиэҕэ-уокка наадыйар буоллахтарына, аччаабыта научнай-педагогическай үлэтинэн 5 сыл түбүгүрбүт буолуохтаахтар. Ону сэргэ наука хайысхатыгар кандидат степеннээхтэр булгуччу ирдэниэҕэ. Итини таһынан наукаҕа кандидаттар 35 саастарын туола илик, онтон наука доктордарыгар 4 сааска диэри сертификат бэриллиэн сөп. Дойду үрдүнэн наука күнэ чэрчитинэн араас хабааннаах тэрээһиннэр буоллулар. Онтон биир кэрэхсэбиллээх интерактивнай быыстапка Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын наукатыгар улахан өҥөлөөх Георгий Коротовка ананна. Биллиилээх учуонай Сунтаар улуугар 1913 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Быйыл төрөөбүтэ 110 сыла буолар. Георгий Коротов сахалартан бастыгынан тыа хаһаайыстыбатын наукатын доктора, научнай чинчийэр институкка дириэктэрдээбитэ. Олоҕун бүтүннүү тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийиигэ анаабыта. Ол иһигэр ынах сүөһү боруодатын тупсарыыга, саха ынаҕын уратытын өрө таһаарыыга элбэх үлэни ыыппыта. Отутус сыллартан олохтоох саха боруода ынаҕын кэлии заводской боруодаланан иссиһиннэрии кэнниттэн сүөһүлэр иккис уонна үһүс поколениеларын көлүөнэлэрин үөрэтэн, кинилэр бу саха сиригэр идэтийэн үөскүүллэригэр туох уратылаахтарын плюс уонна минус баарын чинчийбит киһи буолар. Уонна кини саамай кэриэс тылларын курдук биһиэхэ учуонайдарга этэн аһарар биһиги үйэбит условиябытыгар сөп түбэһэр сүөһүнү харыстаан уонна бу иссиһиннэрбит сенчер боруодалары иккис үһүс поколениетын көлүөнэлэрин иитэҥҥит тутаҥҥыт онон үүттэ ыан эттэ оҥорун диэн этэн турардаах. Таатта улууһугар 2011 сылтан үлэлиир Баай ас кооператив үрүҥ аһы уонна эт аһы оҥорон таһаарыынан дьарыктанар. Күн бүгүн тэрилтэ Баайаҕаҕа, Уус Тааттаҕа, Кулаадаҕа, Чымынаайга уонна Уолбаҕа дьоҕус собуоттардаах. Түөрт сыллааҕыта аһыллыбыт Уолбатааҕы сыахха сүрүннээн суорат, йогурт, чөчөгөй, сүөгэй оҥорон нэдиэлэҕэ үстэ улуус киинигэр баар маҕаһыыҥҥа киллэрэллэр. Астыыр тэрилинэн толору хааччыллыбыт саҥа дьиэлээх собуокка алта киһи үлэлиир, маастарынан Светлана Юнчанова буолар. Билигин үүт аҕыйаан турар кэмигэр үрүҥ аһы таһынан ис үөрэтин бэлэмнээн атыыга таһаараллар. Үлэ сүрүн кыһалҕатынан үүтү туттарыы аччаабытын бэлиэтииллэр. Ыйга чэ 5-6 тонна буолуо. Онтон сайынын элбэх. Элбэх 60 тоннаҕа, 5-60 тоннаҕа тиийээччибит. Баанай хаһаайыстыбалар элбииллэрэ буоллар, элбэх үүтү тутарбыт эбитэ буоллар. Билигин ЛПХ диэн суох буолла дии. Инньэ гынан олох кэтэх хаһаайыстыбалар үүт туттараллара аччаата. Бааһынай тэрийэргэ буоллаҕына көмө баара буоллар, ыйар-кэрдэр киһи баара буоллар элбэх бааһынай буолуо этэ буоллаҕа Оччо үүппүт да элбиэ этэ. Иннэ хайдах эрэ эдэр дьону бааһынай өттүгэр тардан туох эрэ тэриллэрэ буоллар диэн баҕа санаа. Бу күн дойду үрдүнэн гражданскай авиация төрүттэммитэ 100 сыла. Ньурба улууһугар үлэлиир авиа-тэрилтэлэр өрөспүүбүлүкэҕэ авиация сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрэллэр. Ол курдук Хоту улууска Хотугулуу-Илиҥҥи Сибиирдээҕи аэронавигация, полярные авиалинии салаалара уонна Ньурба аэропорда тэҥинэн үлэлии-хамсыы олорор. Бу күннэргэ гражданскай авиация үбүлүөйүн көрсө оскуола үөрэнээччилэригэр аһаҕас аан күннэрэ ыытылынна. Манна уопсайа 200-тэн тахса оҕо кытынна. Михаил Тихонов төрүттээбит Владимир Кузаков аатынан авиация музейыгар оҕолор историяны кэрэһэлиир чахчылары көрдүлэр. Ону сэргэ бэлиэ түгэнинэн авиация бэтэрээнэ Аканаттан төрүттээх Михаил Васильев кинигэлэрин быыстапката турда. Санатахха, Антоновка орто оскуолатыгар уонна Степан Васильев аатынан элбэх хайысхалаах гимназияҕа икки авиация кылааһыгар үөрэх барар. Быйантатахха Нюрбинская авиатия үллээбит туохтарын ким үлэлээбитин ханнык тэрилтэлэр баалларын оҥоһуллан стендэлэр ким үлэлээбитэ барыта көрдөрүллэн турар. Онон дьоннор көрөллөр хайдах бу биһиги урукку авиацияҕа авиация күүстээхтик үлэлииригэр сүрдээҕин диэн биһирээн көрөллөр. Манан иһитиннэриибин түбүктүүбүт, чэгиэн болу. Күндү көрөөччүлэр, өрөспүүбүлүкэ сонуннарын көрөн истэн аастыбыт. Бүгүн күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсэн, истиҥ сыһыан эрэ баар буолун диэн эһиэхэ этэбит баҕарабыт. Быһа пиргүл илиибит WhatsApp-пыт нүмерэ билэҕит, саҕыс 914 279 22 62 диэн нүмергэ эһиги илдьиттэргитин, даҕардыларгытын, улуускут нэһилиэккит тыа сирин олоҕун Хонуннарын эмиэ иллэстиҥ, көх-нэм буолуҥ диэн баргытын ыҥырабыт. Саҥа күнү былаанныырга, аҕылыырга, биллэн турар гороскоп эһиги күүтэн кэтэһэр буолуохтааххыт, өр туппакка биэрэбит, болҕойон бэйэҕит бэлиэҕитин көрүҥ. Ой, туһата суох кэпсэтиилэргэ уонна мөккүөрдэргэ киирэн биэримэ. Мээнэ бириэмэҕин эрэ барыаҥ. Ол кэриэтэ үлэҕэр эбэтэр үөрэххэр болҕомтоҕун уур. Урут ким да билбэтэх талааҥҥын дьоҥҥо арыйан соһутуоххун сөп. Оҕус, дьон саҥатыгар итэҕэйэн иһимэ. Ким эрэ эйигин түһэн биэриэн сөп. Онтон бэйэҥ ис санааҕынан салайтардаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Дьиэ кэргэниҥ иһинээҕи сыһыан тупсуо. Игирэлэр. Урут оҥорбокко сылдьыбыт былааннаргын олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн үүммүт. Тус олоххор эмиэ уларыйыылар күүтэллэр. Манна эппиэтинэстээхтик ылыннаххына, барытын ситиһиэҥ. Таптыыр киһигин кытта кэпсэтии күүтэр. Араак. Урут билбэккэ сылдьыбыт кистэлэҥи эбэтэр ураты дьиктини арыйар кыах үөскүө. Саҥаны билэргэ, үөрэтэргэ үчүгэй кэм. Сулумах сылдьар араактар имэҥ эйгэтигэр умсар кыахтаахтар. Хахай. Ыал хахайдар хайдах курдук табыллан олороллорун, кэргэннэрэ үчүгэйин саҥалыы көрөн өйдүөхтэрэ. Бүгүн эйигин туох эрэ дьоро киэһэлэргэ ыҥырыахтара. Онтон түүҥҥү кулууптартан ыраах сырыт. Онно бэрдэ суох быһылаан тахсыан сөп. Кыыс. Доруобуйаҥ уопсай туругун тупсара сатаа, диетата тутус, битэмииннэ сиэ, дьарыктан. Ол барыта эккин-хааҥҥын бөҕөргөтүө. Куһаҕан дьаллыктартан босхолонорго табыгастаах күн. Дьиэ кэргэн иһигэр сыһыан мөлтүөн сөп. Ыйааһын. Бүгүн уруккаттан ыралана санаабыт малгын бэлэх быһыытынан тутуоххун сөп. Оҕолоруҥ ситиһиилэриттэн үөрүөҥ. Элбэх киһилээх сиргэ сылдьыма, ыарыыны хабар куттал баар. Скорпион. Дьиэҕиттэн тахсыаххын, ханна да барыаххын-кэлиэххин баҕарбаккын. Онон туох баар күүскүн барытын дьиэҕин-уоккун өрө тардыыга, малы-салы атыылаһыыга анаа. Аймахтары, дьиэлээхтэри кытта сыһыан тупсуо. Охчут. Дьону кытта истинник кэпсэтиэххин баҕараҕын. Урут иирсэ сылдьыбыт дьоҥҥун кытта эйэлэс. Ханна эрэ айанныы сылдьан бэрт дьикти түгэҥҥэ түбэһиэҥ, сонун киһини көрсүөҥ. Чубуку. Бүгүн үп-харчы боппуруоһун быһаарыҥ. Бу сынньанар күн буолбатах, онон хамсаныаххын наада. Ылыммытыҥ барыта холкутук сатанан иһэр. Дьиэҕэр болҕомтото уур. Күрүлгэн. Айар-тутар күүрээниҥ аһыллан сөбүлүүр дьарыккар умсан хаалыаҥ. Ити эйгэҕэ эйигин кэккэ ситиһиилэр күүтэллэр. Иимискин уларытарга сөптөөх күн. Бүгүн сыаналаах малы-салы атыыласпатах ордук. Балыктар. Холкутук олоруоххун, сынньаныаххын баҕараҕын. Дьон аҕыйах сиригэр сылдьа сатаа. Ол кыаллыбат буоллаҕына, соҕотоҕун олорон уоскуй, духуобунай өттүнэн үүн-сайын. Аймахтары, дьиэлээхтэри кытта сыһыан үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит тэттик сонуннары салгыы сэргээн сэҥээрин көрүҥ диэн баргытын ыҥырабыт. Ол курдук биһиги Амматтан тэттик сонуннарбытын кэпсээн саҕалыыбыт. Болугур оскуолатыгар үөрэнээччилэр тюльпаннары олордон бүүбэйдииллэр. Сахабыт сирин тымныыта хатыылаан турдаҕына, Пахомов аатынан Болугур оскуолатын опытнай экспериментальнай учаастагар бастакы тюльпан Триумф Дермак суорда сибэккилээтэ. Оҕолор кэтээһиннэринэн силиһин таттарыыга ахсынньы 14 күнүгэр олордубуппут, 97 күнүгэр 105 сантиметр быкпыттар этэ уонна болунньу 5 күнүгэр бастакы сибэккитэ тылынна диэн суруйаллар. Маны таһынан кыһыҥҥы теплицаларыгар билигин клубниканы кэтээн үүннэрэ сылдьаллар эбит. Онон Амма Болугур оскуолатын үөрэнээччилэригэр, уһуйааччыларыгар эҕэрдэ буоллун. Бу хонуну Амма олоҕо улуустааҕы хаһыат хонуттан ааҕан тиэртибит. Олунньу ахсыс күнүттэн сүрбэ көс күнүгэр диэри той хайы кытыһынча сүрбэ үс эдэр толорооччуларга эстрада ырыа күрэҕэр аҕыстараттыр уһатыларга дириһаастаах оҕолорго сайаапкалар тутуу саҕаланна. Күрэс туһунан сиһилии Той Хай телеграм-ханаалыттан киирэн билсиэххитин сөп буолар. Новосибирск куорат олохтооҕо Ирина Верхрадская «Дорогие мои старики» диэн куукула коллекцията интернеккэ үгүс дьон сэҥээриитин ылла. Олор үлэлэрин бүгүн эһиги көрөҕүт бу куукулалара хайдах курдук тыыннаах бу баардыы оҥорон дьүһүйэн таһаарбытын дьон-сэргэ биһирээтэ. Ити курдук биһиги манан тэтик оннобутун түмүктүүбүт. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө сарсыарданан биһи биэриэбитин кытта тэҥҥэ саҥа күнү көрсөр бар дьоммутугар истиҥ аҕарда буоллун. Биллэн турар саҥа үүммүт күҥҥэ эһиэхэ үөрэххэ, үлэҕэ ситиһиини, туппуккут тубустун, баҕарбыккыт барыта баар буоллун. Сиэппиккит ситиһии буоллун диэн этэбит баҕарабыт. Бүгүн оттон этэ биллэрэ турабыт, биһиэхэ долгутуулаах күн, саҥа күн биэрии бу сарсыардатын саха дьонун сэргэтин уһугуннарар, сэргэхситэр сыаллаах-соруктаах биэрии бүгүн төрөөбүт күнэ 19 сааһа. Онон бу ханаан көрүҥ 19 сыл устата хас эмэ ыытааччы, редактор, режиссер, үгүс элбэх дьон сэргэ үлэлээн ааста, үлэлии сылдьар, уонуттан биллэн турар барыгытын биһирэмнээн туран биһиги эҕэрдэлиибит. Итиэн оттон бу саҥа күн биэри диэн аҥаардас ыытааччылар эрэ бу көстөр буолбакка, холобура биһигини бу көрдөрө турар оператор буоллун, үөһэ этэ биллэрэ турар редактор буоллун, ону тэҥэ бу оператордары халайар режиссер, онтон даҕаны үгүс элбэх техническэй сулууспа үлэһиттэрэ үлэлииллэр, кэриспэндиэннэр, редактордар. Дьэ, бу Саҥа күн биэри ис кухнятын эдэргэ ылы билигин эһиэхэ анаан төрөбүт күммүтүн анаан көрдөрөбүт, көрүөххэйиҥ. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ эрэнэннин. Биир биэрии табылларын туһугар элбэх дьон үлэлэһэр. Холобура, саҥа күҥҥэ сюжеты корреспондент оператордыын устар. Устубутун кэннэ тиэкиһин суруйар, ааҕар, матырыйаалын сааһылыыр. Салгыы режиссер үлэлэһэр, сыыһа баар буоллаҕына көннөрөр, эпииргэ тахсарыгар бэлэмниир. Режиссер барытыгар разбирайся гыныахтаах быһалаах дии саныыбын. Тылга, сахалыы даҕаны үчүгэйдик билиэхтээх, нууччалыы да үчүгэйдик билиэхтээх дии саныыбын. Уонна оттон музыкальный дардаах буолуохтаах, картинканы көрөр буолуохтаах, интуициялаах буолуохтаах да. Биһи үлэбит буоллаҕына били барыта туох оҕус дии, түргэн, түргэн тарҕан дии. Онно эн холобура атын киһини ылан туруорбат буоллаан дии. Барыта ол ону соображайдааҥҥын интернеккэ киирэ охсоҥҥун бу киһи бу аата хайдаҕа игин диэн барытын түргэн тарҕаннык туттан иһиэхтээххин. Ол иһин онно онно ыһтар. Онно тоһороҕор Хим биир сыһа-халта барыан сөп буоллаҕа дии, үлэ буоллаҕа дии. Но ону барытын били оннук тахсыбатын туһугар команда сыала үлэлиир. Көрөбүт, таҥабыт, титрдэрин көрөбүт, ханна брак баарын көрөбүт, переходтар сыыһа буолбуттарын, буолбатахтарын көрөбүт, ол үрдүнэн үрдүнэн хаарыскалары уурталыыбыт, материалларын көрөбүт, Онно үлэбитин барытын бүтэрэн бараммыт биһиги курдук звукачтарга ыытабыт. Онтон звукорежиссердар кэлэннэр звуктарын көрөллөр. Корреспондент туттарар матырыйаалын ылар, таҥан оҥорон баран эпииргэ таһаарар бөлөххө ыытар. Бу режиссертан ураты быһа холбонууну хонтуруоллуур режиссердар бааллар. Устуудьуйаҕа ыытааччылардыын, оператордыын тэҥҥэ икки чаас олороллор, сюжеты, атын материалы эпииргэ бириэмэтинэн киллэрэн биэрэллэр. Сыыһа-халты үөскээбэтин мэктиэлииллэр. Ответственность гораздо выше, серьезнее. Здесь, ну вот, как говорится, мы не имеем права на ошибку. Да, если в передаче монтажной что-то можно прикрыть, закрыть, почистить, то здесь мы работаем как по белому, по чистому. Поэтому все, вся наша большая команда, и творческая, и техническая, вся в полной боевой готовности. Телевидение үлэтэ биир механизм курдук барыахтаах, биир тыынынан, биир тэтиминэн. Бу көрө олорор биэриги тахсарын туһугар олус элбэх киһи үлэлэһэр. Үлэлии сылдьар, үлэлээбит биир идэлээхтэрбитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит, онтон күндү көрөөччүлэрбит хас күн ахсын биһигини кытта бииргэ уһуктуҥ. Кэлэр биэриигэ көрсүөхпүт. Билсиһини сонуннары сарсырдаттан саҕалыыбыт. Санаалары сырдатар, ыалдьыттары ыҥырабыт. Киирэрдэһит хотуулаах, истиҥ сэргэн биһирэҥ. Сэргэх сэһэн аргыстаах, истиҥ тылла бэлэхтэҥ. Саҥа күн эмиэ үүнэр, сахам сирэ эҕэрдэ. Көмүс күнү көрсүһэ, күндү ыалдьыт сэргэ. Сандал састыы сандаран, саргыланнын саҥа күн. Аламаҕай санаанан, алгыстаннын саҥа күн. Үлэ-хамнас ырыа-тойук сэргэстэһэр бу манна, айар-тутар араас омук сэһэргэр астына. Көрүнүр мэҥэ халланнаах үүтү дойдум барахсан. Саҥа күнтэн саҕалаан, сайдыы диэки хардыылаан. Саҥа күн эмиэ үүнэр, сахам сирэ эҕэрдэ, көмүс күнү көрсүһэ, күндү ыалдьыт сэргэ, сандал састыы сандаран, саргыланнын саҥа күн, аламаҕай санаанан алгыстаннын саҥа күн. Саҥа күн эмиэ үүнэр, сахам сирэ эҕэрдэ, көмүс күнү көрсүһэ, күндү ыалдьыт сэргэ, сандал састыы сандаран, саргыланнын саҥа күн, аламаҕай санаанан алгыстаннын саҥа күн, алгыстаннын саҥа күн. Нохтохон хоһоонугар Эрхан мелодиятыгар дьэ курдук саҥа күн диэн ырыаны истэн көрөн аастыгыт, онуттан күндү көрөөччүлэр саҥа күн диэн баҥаарда сытааччылар эрэ буолбакка көрдүгүт хайдахтаах курдук халыҥ хамаанда бу биир эпиир тахарыгар үлэлиирин хамсыырын онон бука баргытыгар истиҥ көрөөччүлэрбитигэр кэлэгилэрбитигэр эҕэрдэ буоллун. Күндү көрөөччүлэр, быйыл оттон Саха телевидениетэ 60 сылын бэлиэтиир. Маныаха биһиги бүгүн төрөөбүт күммүтүгэр, биэриибит төрөөбүт күнүгэр анаан эһиэхэ үс оонньууну бэлэмнээн турабыт. Ол бастакы оонньууну билигин саҕалаан эрэбит. Билигин бастакы ыйытыга сөпкө хоруйдаабыт биһи көрөөччүбүт. Бу Саха телевидениетин үбүлүөйдээх халандаарын тутан ылыаҕа. Ыйытыыбыт буоллар маннык. Билигин экраҥҥа эһиги хаартысканы көрүөххүт, манна диктордар тахсыахтара. Биллэн турар, аҕа маастаах дьон кинилэри бэркэ өйдүүр, ханыыр буолуохтаах. Бу кимнээҕи көрөҕүтүй? Бу хаарыскаҕа Биллэн турар биһиги ытыктыыр, киэн туттар диктордарбит. Маны эһиги испииһэктээн ким аан бастаан хоруйбут, кини бу халандары биллэн турар тутуоҕа, онон кыайыылаах аатын ылыаҕа. Онон кытаатын хоруйуҥ WhatsApp нөмірі экраҥҥа көстүөҕэ. Күндү көрөөччүлэр оттон салгыы баран иһиэҕиҥ. Бүгүн гражданскай авиация 100 сыла бэлиэтинэр бардаҕына оттон буоллун, командировка буоллун көтөр алынан айаннырбытын сөбүлүүбүт. Билиҥҥи кэмҥэ авиацията суох киһи олоҕо хатаммат. Онтон бүгүн Россия гражданскай авиациятын күнэ бу күҥҥэ анаан биһиги биирдилээхтэрбит сюжет бэлэмнээтилэр. Ону көрдөрөбүт. Аан маҥнай биһиги гражданскай авиация Санкт-Петербурдааҕы государственнай университетын Дьокуускайдааҕы филиалын летчиктары бэлэмниир үөрэтэр киинигэр ыалдьыттаатыбыт. Мин бу авиация үлээбитим төрдүн биир сылча. Вот, до 15 года летал, потом на пенсию. Билим была бу училищеҕа, Якутское авиационно техническое училище бу Аустин тренажерный туоха комплекска. Инструктором тренажер работаю КТС Ан-24 диэн. Хас биирдии көтө сылдьар летчик кыбаартал аайы, ол эбэтэр сылга түөртэ бэрэбиэркэ ааһар. Аварийнай, экстреннэй түгэннэргэ хайдах, туох дьайыылары оҥорорун хамыыһыйа көрөн сыана биэрэр, салгыы үлэлиир дьылҕата быһаарыллар. При аварийных случаях кинилэр отказ двигателя, пожар двигателя, шасси не выпустится и так далее. Бу барытын биһи манна кинилэр үөрэтэбит эптэр. Онно кинилэр бу летчиктэр барытын исправляйся булуохтаахтар. Барытын олох үчүгдүк толоруохтаах надо. Үс час көтөбүт тренажерга. Ол бириэмэтигэр бу биһиги выявляем, кто хорошо летает, кто плохо холура. Сыйыллар хаалыктарын өттө? А, манна сыйыхпытын сөп. Сыйыллар манна бар. Биһиттэн тутулуктаах. Онтон үөрэх чааһыгар киирдэххэ, бу колледжка 270 устудьуон түөрт идэҕэ үөрэнэллэр. Ол курдук пилот, техник-механик, техник-приборист уонна транспорга таһаҕаһы таһыы тэрийиитэ. Үөрэх 2 сыл 10 ый устата салҕанар. Бу училищеҕа үөрэммитиҥ төһөр буолла? Дороолорун мин атым Никита диэн. Бу Якутскай авиационный училищеҕа мин 2022 сыллаахха күһүн бастакы курска киирбитим. Онно бу бүгүҥҥү күҥҥэ Лабуаны кэтэҥҥэ үөрэнэ сылдьабын. Онтон тоҕо бу идэни таллыҥ? Ото олох кыра эрдэхпиттэн самолеттарынан наһаа интэриэһиргиир этим. Пилот буолуохпун баҕарар этим. Барсуйдук этэ мечтам этэ кыра эрдэхпиттэн. Оскуоланы бүтэрэн баран пилот үөрэҕэр туттарсан көрбүтүм эрээри хатаан табыллыбатаҕа. Ол кэннэ хомойбоккобун атын үөрэххэ киирбитим, үөрэхпин бүтэрэн баран бу хаҥаттан үөрэнэн хаҕалаатым эмиэ туттарсаммын. Оччоҕуна бу үөрэххин бүтэрдэххинэ эн гражданскай авиация пилота буолар буоллаҥ дии? Бу үөрэҕи бүтэрдэхпинэ уже пилот гражданской авиации буолабын, лицензиялаах буолабын, онно уже авиакомпанияҕа баран үлэҕэ киирэн көтөн саҕалыахпын сөп. Бастакы курс сайыҥҥыга дылы чисто теорияны үөрэтэбит, ол кэннэ дьэ сайын уже практикаҕа ыыталлар, онно дьиҥнээх бу самолет бэйэтинэн уже көтүтэбит. Дьэ, маннык эдэр кэскиллээх летчиктэр үөрэхтэрин этэҥҥэ бүтэрэн, биһигини аан дойдуну биир гына күөх халлаан устун көтүтэ туруохтара диэн эрэнэбит. Станислав Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьокуускай куоракка эр дьоҥҥо дьахталларга анаан тас таҥаһы, кууркалары, хоннору атыылыыр дьаарбаҥка үлэлиир. Бу дьаарбаҥка үлэтин, хамнаһын тугу атлаһыахха, көрүөххэ сөбүн туһунан билигин кэлэ сюжекка. Дойдубут ырыынагыттан кэлиҥҥи кэмҥэ үгүс арҕаа дойдулар атыы-эргиэн тэрилтэлэрэ үлэлэрин тохтоттулар. Онон сибээстээн сорох компаниялар кэлии табаардарын саатар бэйэтин сыанатын толуйарын туһугар олус кыра сыанаҕа атыылыыллар. Импортердар союзтара хампаанньа ситимэ бу кыһалҕаларга хапсан хаачыстыбалаах тас таҥас быыстапкатын тэрийдэ. Тас таҥаһы атылыыр дьаарбаҥка Ленин уулуссатын 14 нөмэрдээх дьиэтигэр уонна Поярков аатынан уулусса 6 нөмэрдээх дьиэтигэр Рио атыы-эргиэн киинигэр олунньу 7 күнүттэн 12-тигэр диэри сарсыарда 10 чаастан киэһэ 8 чааска диэри үлэлиир. Бу выставкаҕа эһиги бэҕэтэр сөптөөх размердары булуоххутун сөп. Холобура, бу эһиэхэ көрдөрөбүн финский парка дьахтар киэнэ. Түүтэ саҕата барыта кырса түүтэ буолар. Иһинэн манна куобахтаах уонна верблюжий шерстаах. Илитинэн эмиэ дополнительно верблюжий шерсть буолар. Маҕаһыыҥа 63 тыһыынча турбута. Манна выставкаҕа кини скидкалынан хүрбэ 1 900 мөһөөххө турар. Ассортимеҥҥа Хотугу Америкаттан уонна Европаттан кэлбит эр киһи уонна дьахтар тас таҥаһа дэлэй. Сахабыт сирин тыйыс тымныытыгар сөптөөх артиктек материаллаах ханнык да тымныыны тулуйар куурка арааһын булуоххутун сөп. Мин бүгүн бу нордическай выставка келлим. Уонна бу сон атыыластым. Бу сонноро сылаас үчүгэй уонна чэпчэки. Биһиги тымныыбытыгар оруобуна сөп. Беру не первый раз. Давно искала себе блэкламу. Здесь нашла по адекватной цене. Сииктэн хаартан куттаммат, кыһын саас кэтэргэ сөптөөх куркалар уонна Канада Гус, Аляска курдук пуховик эгэлгэтэ атыыга баар. Маны таһынан Норвегия уонна Германия пуховиктара, Канада аатырбыт Аляскалара, финскэй дубленкалар, тирии соннор уонна да атыттар. Кыһыҥҥы тымныыны тулуйар пух, перо, биопух, бөрбөлүү түтүнэн тигиллибит соннор үгүс дьон биһирэбилин ылаллар. Самый главный плюс сейчас, что нам не нужно платить правообладателям товарного знака или какие-то делать отчисления западным компаниям. Поэтому любая вещь на выставке, с уверенностью можно сказать, что представлена по цене крупного опта даже за одну модель. На этой неделе действуют сразу две акции. То есть первая, любая шуба со скидкой до 70%. Акция номер два, можно сдать старую куртку и получить скидку в размере 5000 рублей на новую. А старая вещь пойдет на благотворительность. Кыһыҥҥы пуховига икки бүк чэпчэки сыанаҕа атыылаһар түгэни мүччү тутумаҥ. Скандинавскай дьаарбаҥка Дьокуускай куорат олохтоохторун икки аадырыска кэтэһэр. Тас таҥаһа атылыыр дьаарбаҥка Ленин уулуссатын 14 нөмэрдээх дьиэтигэр уонна Поярков аатынан уулусса 6 нөмэрдээх дьиэтигэр Рио атыы-эргиэн киинигэр олунньу сэттэ күнүттэн 12-тигэр диэри сарсыарда 10 чаастан киэһэ аҕыс чааска диэри үлэлиир. Үтүө сарсыарданан, эһиги сарсыардааҥы сонуннары көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар көмө уҕараабат. Ол курдук, республикатааҕы Якутия с тобой общественнай хамсааһын сахалыы аһы-үөлү Владивосток уонна Хабаровскай байыаннай госпиталларыгар ыытыллар. Бу иннинэ Москва, Санкт-Петербург уонна Ростов-на-Дону куораттарыгар көмөнү ыытар буоллахпытына, билигин Илин уокуругу хабан көмөнү оҥоруу ыытылла турар. Бу хайысхаҕа тиийбит өйөбүлү Саха волонтер хамсааһын актыбыыстара иилээн-саҕалаан миэстэтигэр тиэрдиэхтэрэ диэн хамсааһын салайааччыта Айыл Дьулурҕа иһитиннэрдэ. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар Россия араас муннугуттан биир дойдулаахтарбытыгар күүс-көмө буолаллар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Мэйэ Хаҥаластан төрүттээх Алена Лебедкина Хабаровскай госпиталыгар сытар саллааттарга көмөлөһөр. Кини икки сыллааҕыта дьиэ кэргэнинээн Хабаровскайга көһөн кэлбитэ. Былырыын муус устар ыйга билэр киһитин быраата быстах хомуурга хапсан барыаҕыттан саха уолаттарыгар туох баарынан тирэх буолар. Байыаннай чаастарга күннэтэ сылдьан, кэпсэтэн байыастарга аһыыр астарыгар, докумуоннарыгар көмөлөһөр. Итиэннэ улахан өйөбүлү госпитальга эмтэнээччилэргэ оҥорор. Күн аайы госпитальга сылдьабын, нэдиэлэҕэ биирдэ өрөөччүбүн. Туох баар уолаттары сахалыы дойдуларын аһын аһатаммын миин, второй, балык миинэ илдьэммин күн аайы аһатабын. Бэйэм Мэйэ Хаҥаластан төрүттээхпин, Хара нэһилиэгиттэн. Харам олохтоохторо эт-үүт, балык, сахалыы ас хомуйаннар ыыппыттара. Назарова Дария Ивановна Хара нэһилиэгин баһылыга. Сунтаарга үөрэх систиэмэтин үлэһиттэрин олунньутааҕы сүбэ мунньахтара олус сэргэхтик ааста. Ол курдук Арассыыйаҕа уһуйааччы, республикаҕа үлэ, улууска төрүт сыл-сылларыгар анаммыт тэрээһиҥҥэ Арассыыйа үтүөлээх учуутала, политехническай лицей-интернат директора Олег Сосин улахан наҕараадатын чиэстээтилэр. Саха Республикатын норуотун учуутала диэн бэлиэ хаһаайыннара тарбахха баттаналлар. Олор кэккэлэригэр Олег Константинович бэһис иһинэн 2021 сыллаахха киирбитэ. Норуот учуутала техническай, профессиональнай хайысханы аан бастакыннан олоххо киллэрбитэ. Оҕону оробуочай идэҕэ уһуйууга болҕомто ууран, дуальнай үөрэхтээһини өрө тутан үлэ ыытар сүдү киһиннэн буолар. Россия үрдүнэн үөрэх системата сайдарыгар анаммыт сыл. Онтон бу сыл улахан туһаны аҕаллын диэн баҕаналаахпын. Бу үөрэх сылыгар биһиэхэ лицейгэ эмиэ улахан биир улахан үөрүүбүт диэн сүрбүс сылтан быйылгыттан 405 миэстэлээх таас лицей тутуу саҕаланыахтаах. Икки икки иһигэр тутуллан бүтүөхтээх. Ити тутууну биһи кэтэспиппит наһаа ыраатта. Чурапчы улууһун кэрэҥардарын сэбиэтэ гран ылары ситистэ. Доруобуйаларын итиэннэ эттэрин-хааннарын чэбдигирдэр «Красота и здоровье вместе» диэн ааттаах бырайыак толкуйдаан 600 тыһыынча солкуобай суумалаах дойду бэрэсидьиэнин гранын ылары ситистилэр. Бу хамсааһын номнуо олунньу ыйтан саҕаланна. Манна улуус кэрэ аҥардара сыл устата күннээҕи олохторугар сөптөөх доруобуйаларын тупсарарга уонна чөл туруктаах буоларга туһуламмыт хамсаныылары, дьайыылары оҥоруохтара. Дьарыкка комплекснай хамнаныылар, уопсай туругу тупсарарга сэрээккэ уонна хаалыктаах хаамыы киириэҕэ. Бырайыак ааптарынан Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтун доцена Светлана Гуляева буолар. Ону туһаммыт биһиги нэһилиэктэргэ десант оҥоруохтаахпыт, нэһилиэнньэлэргэ барыылар баар буолуохтаахтар. Арааһынай элбэх тэрээһини былааннаан олоробут. Оннуттан бу проект олоххо киирэригэр бу дьахталлар актыыптара, улууспут спорка, физическэй культураҕа управлениетын специалистара, Чурапчытааҕы государственнай физическэй культура спорт специалистара, учуонайдара ыкса үлэлиэхтээхпит. Манан бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит биэриибитин салгыытабыт. Бу хасырда ыраахтан чугастан сэргээн сэҥээрин көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онон бүгүн саҥа күн биэрии төрөөбүт күнэ. Бу күҥҥэ анаан эһиэхэ анаан үс оонньуу бэлэмнээн турабыт. Бастакы оонньуубут түмүгэ билигин бэлиэр биллэр кэмэ тиийэн кэллэ. Билигин эһиги эппитим хаарыска көрдөрөн туран бу ханнык диктордары көрөҕүт ааттарын хуолларын суруйуҥ диэн. Маныаха буоллар сөрү-сөпкө ону ааһан аҕатын аатын эмиэ ыйан туран хоруйдаабыт биһи 61 84 диэн нүөмэринэн түмүктэнэр көрөөччүбүт эн кыйылаах буллун сөрү-сөпкө эппиттээбиккин хоруйдаабыккын Лира Тарасовна Белолюбская, Игорь Степанович Гурьев уонна Виктория Николаевна Максимова бу биһиги киэн туттар саха сүтүнэтин биир бастыҥ диктордара буолаллар. Онон сөрү-сөпкө хоруйдаабыт көрөөччүбүтүгэр эҕэрдэ буоллун. Онон саха телевидениетин үбүлүөйдээх 60 сыллаах халандаарын кыайыылаах буоллун. Онон 61 14 теннибэринэн түмүктэнэр көрөөччүбүт эн кыайыгын эҕэрдэлибит. Өссө күнү доҕоттор икки ньууппар биристэрби пааллар онон күүтүн кэтэһиҥ. Билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит эһиги сэргээн, сэҥээрин көрүҥ диэн ыҥырыэтибит. Емельян Ярославскай атынан Саха түмэлэ Саха АССР сүүс сыллаах үбүлүөйүнэн култуурнай уонна историческай нэһилиэстибэтигэр анаммыт «Город Якутск вехи истории» диэн быыстапкалар бырайыагынан бэлиэ даатаны түмүктээн эрэр тэрээһин иитинэн 1686 1700 сыллардаҕа Дьокуускай кириэпиһин макетын дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаарбыттара. Түмэлгэ Ньургиана Гурова тиийэн көрдө-иһиттэ, уонна сюжет гынан таһаарар биэрэбит. Быыстапкаҕа киин куорат былаана каартаҕа көстүүтэ революция иннинэ уонна сэбиэскэй кэм саҕана хайдах уларыйбыта-тэлэрийбитэ көстөр. Маныаха түмэл саҥа экспонатынан Дьокуускай кириэппэһин макета буолла. Бу кэннибитигэр көстөр былааны Пантелеймон Попов уруһуйдаан хаалларбыт манна Дьокуускай куорат кириэппэһэ 17 үйэтээҕитэ көстөр амбаардары, сарайдары, баанньыгы таһынан өссө сэллиги утары диспансер, финансовай техникум, поликлиника бааллар эбит. Онтон дьэ Саха музейын үлэһиттэрэ былырыын федеральнай бырагырааманан Москва курдук куоракка дьэ бу макеттары анаан оҥорор устуудьуйаҕа Дьокуускай кириэппэһин оҥотторон аҕаллылар уонна сыл бүтүүтэ дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаарбыттара. Устуоруйаҕа биллэринэн бу Ленскэй остуруогу аан маҥнай Намҥа туппуттара уоннаттан бу сир ууга барарынан сибээстээн үстэ төхтүрүйэн туран Туймаада туонатыгар көһөрөн аҕалбыттара. Ол кириэппэс дьэ барыта бу саҥа оҥоһуллан кэлбит макетка көстөр. Бу иннинэ башнялары эрэ көрдөрөр эбит буоллахтарына, бу макеты оҥорор маастардар Дьокуускай кириэппэһин иһигэр баар тутуулары барытын бу макетка көрдөрдүлэр. Предоставляли материалы, вот те планы, которые хранятся у нас, фотографии остатков крепости, которые существовали еще в начале 20 века. Вот обсуждали, значит, как это все должно выглядеть. А потом был, значит, этап технического задания. Мы вносили там свои замечания, какие-то исправления. И потом, значит, этап производства и доставки сюда, в Якутск. Макеты пластиктан уонна мастан оҥорбуттар. Манна киин башняны тэҥэ 2002 сылга диэри хараллыбыт киирии аартыгар турбут башня көстөр. Троицкай таҥара дьиэтэ, колокольня, воевода олорор дьиэтэ, баанньык, ат турар сирэ, сэби-сэбиргэли харайар амбар, харабыл дьиэтэ, оҥкучах, буорах ууруллар сирэ, бэл Түмэл, хаайыы, онтон да атын тутуулар оҥоһуллубуттар. Экскурсияҕа ыччат дьон сөбүлээн сылдьар. Музейдар өрүү темаларынан шөба выставкалары оҥороллор. Онно студеннары аҕалаатыыбыт. Бүгүн бу сылдьыбыт выставкабыт 17-16 үйэтээҕи бу башнялары иҥ да историятын кэпсээтилэр. Бу выставкаҕа 19 үйэтээҕи Дьокуускай куорат картатын худуоһунньук буоламмын эргээтим олус. Уонна бу иһигэр олорор буоламмын туох дьаһаны билиэхтээхпит бары ханна олорорбутун, остуоруйабытын барытын. Быыстапкаҕа сө Дьокуускай куорат үйэлэри уҥуордаан хайдах уларыйбытын электроннай хаартысканан альбомҥа көрүөххэ, онтон кыраайы үөрэтээччилэр, суруйааччылар куорат туһунан санааларын, ахтыыларын QR-кодунан истиэххэ сөп. Түмэл иннигитин Дьокуускай куорат баай историятыгар сыһыаннаах лекциялары ыытар былааннаах. Нюргена Егорова, Арсен Степанов, Саҥа күн. Кини ырыалара аҕыс сыллартан саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри уостан түспэккэ ылланаллар. Виктор Цой. Уонна биэрии музыкальнай таһаарыыта олунньу онус күнүгэр. Бу эрэ киэһэ Виктор Цой аатырбыт ырыаларын ыллыахпыт, сүгүрүйээччилэрин кытта кэпсэтиэхпит. Умнуллубат таһаарыыны көтүппэккэ биһигитинин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, салгы оттон биллэн турар бүгүҥҥү биэриибитигэр үгүс араас хонуннаах ыалдьыттардаахпыт уонна бастакы ыалдьыттарбыт бүгүн студиябытыгар киирэн кэллилэр. Ол курдук бу соторутааҕыта Орловскай область Орел куоратыгар оҕонон ытыыга Россия чемпионата, ону тэҥэ Кубок России буолан ааста. Манна Саха Өрөспүүбүлүкэтин сүүмэрдэммит хамаандата үгүс ситиһиилээх эргилиннэ. Кинилэр бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Онун кэпсээн кэһиилээх. Оҕону ытыгар республика сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ, норуоттар иккиларынааҕы кылаастаах спорт маастара Михаил Михайлович Филатов үтүө боллун. Оҕону ытыгар Россия чемпионатын үрүҥ көмүс призера Российская Федерация спордун маастара Даяна Винокурова. Оҕону ытыгар Россия чемпионатын үрүҥ көмүс призера, норуоттар иккиларынааҕы кылаастаах спорт маастара Сим Павлов. Үтүө болду. Ситиһигитинэн бастаран тураттан аҕардалыыбыт. Махтал. Михаил Хаш, тренерте аҕалыахха. Бу сүүмэрдим хамаанда төһөбэттик кыттан кэллэ. Уонна оттон бу Орловскай областка үгүс күрэхтэһии буолла буолаах тете уопсан оҕунан Кубок России тет сихилитин таһаҕалыахха. Атта биһи таһаҕалаатахха маннык бу ахсынньы бүтүүтүгэр республика чемпионатын ыыппыппыт. Ол түмүгүнэн команда сүүмэрдэнэн тохсунньу ыйга Триумф уораҕайыгар эрчиллэммит бу Орел куоракка дойдубут хаамый туһугар айнаатахпыт дии. Чемпионат России. Оннуттан биһи хаха эриттен хетте онча участник кыттан кэллэ. Эти бу Орел куоракка буллаҕына хылын ахсын үгэс быһыытынан улахан күрэхтиилэр буолаллар. Ол курдук Чемпионат России, Кубок России, Первенство России уонна төрүт оҕунан ытыыга эмиэ Кубок России, Чемпионат России. Уопсайа бу күрэхтиилэргэ Чемпионат России 500-тэн тахха участник кытынна. Кубок России эмиэ 500 курдук участник буолла бу Россия үрдүнэн. Первенстволар битиэр булдааны 305 курдук оҕо кэлэн кыттан барда. Онтон основной результаттары этэр буоллахха бу блок оҕонон ытыыга дьахталларга биһиги хамаандабыт иккис миэстэни буолар иһитистэ. Эр дьоҥҥо иккис миэстэни буолар иһитистэ. Онно Кубок России дьахталларга эмиэ хамаанданан үс миэстэ буллубут. Онно первенство России Гаврильева Рената биирдиилээн ытыыга бастаата. Онно кыра уолаттар хамаанданан ытыыга үһүс миэстэ буоллулар. Дии бар. Дето оҕону ытыга хайды баары көстөр булла. Итиһи кэлиитэ. Антон бу кэнники сылларга хайдыбыт үчүгэй диэххэ наада. Сыллата иһин мэдээлбитин элбэтин иһэбит. Уонна бу төрүт оҕонон ытыыга эмиэ хайдыы баран бу буолан ааспыт күрэхтиилэргэ эмиэ ситиилээхтик кыттаммыт онно дьахталларга бастакы 203 миэстэ хахалар буолбуттара. Кубок России уонна чемпионат России эмиэ бастакы 203 миэстэ хахалар. Даяна, үтүө сырды түгүл. Бу тухарскаларга даҕаны эйигин үгүстүк көрдүбүт. Бу Россия чемпионаты хайдах ааста эн тус бэйэн бэйэн кыттыгын хайдах ыналыыгын, оннуттан кыттаачылар Таһымнар эгин хайдах кырдык кэпсэ. Сылтан сыл аайы ох саа ытыынан туга результаттара үрдээн иһэр. Ол иһин саамай күүстээхтэр эрэ тиийэр буоллахтара дии чемпионат Россияга. Инньэ гынан үчүгэйдик кытынныбыт дии саныыбын. Командабыт состава даҕаны үчүгэй. Биһи бу дьарыкка бэлэмнэммиппит хайаабыппыт барыта көстөн кэллэҕэ дии. Одна восьмая финала биһиги Рязаннарга тахсыбыппыт. Одна четвертая Ямало-Ненецкий автономный округ. Онтон полуфиналга одна вторая биһи Псковской области олохтоохтор кытта тахсыбыппыт. Онно биир очко кыайан ол за золото тахсыбыппыт. Онно за первое место бу Москваларга туораан хайа иккис место буоллахпыт. Таһымнарынан хайдах эбиттэр иһин араа бараа дуу отой мастерстволар отой Самый күстээх охчуттар Москвалар диэхтэрэ, потому что ол үс кыргыттар бу стартовайдарынан, ытыыларынан улахан тылынан үһүөн бастакы место сылдьаллар бастакы строчкаларга. Ол иһин улахан самай күстээх соперниктарбыт Москвалар диэн анаан. Асим. Атен туох аналаахтан? Ол шейдик кыттан кэлдиктен командабытынан муллаана тугунан тохсус строчка дьыппыт эһүбэ биир командаттан онтон була финалбытыр буллаан бастаан Башкортостан куорта кыйыппыт иккиһинэн Бурятияны кыйыппыт күүстээх команда икки очкону кыйыппыт одна четвертая боллубут онтон була полуфиналга олла янаалларга тахсыбыппыт эмиэ стабильный күүстээх команда ол янааллар олла икки очко кыйыппыт онтон буллаана финалга олла Мос область командатыгар хотторон турардаахпыт наар кыайар этибит даҕаны быйыл олох стабильно ыттылар результаппытын былырыыҥҥаны кытта тэҥнээтэхпитинэ олох улахан инник результаты Былай үрдээн иһэр дии диэти холору да биһэммитин көрдөхпүтүнэ больше мужчины көрдөхпүтүнэ былырыыҥҥаны кытта тэҥнээтэхпинэ олох атын бес иночкун улаатын турар. Сүүмэрдим команда состава отто холура ыһыллата уларыйар буоллаҕа дии маннык биир кэлим тутан баран сылдьар холура хаҥа маннык ыччаттар Оттон бу биһи эдэрдэрбит хин таххан эрэллэр. Эдэрдэрбитигэр үчүгэй хайдыы бар. Инньэ гынаммыт састааппыт оттон иһин биир биирдиилээн иккилиилээн иһин биир маннык уларыйан иһэр. Онто барарбыт хаҕана иһин биир туох оҥорор булахпыт дии. Сүүмэрдиибит. Перекидка диэбит. Перекидка диэбит оҥоробут. Онно ол түмүгүнэн. Билиҥҥи туругунан ким үчүгэй ол кини баран кыттар кыахтаах. Ото тус тренер быһыытынан холобура атын регионнары да ылан көрдөххө Москва таһыма эти бүрээттэр да буоллун ди. Чугас сылдьар булахпыт. Оттон маннык неофициальный туох диэн баар дии рейтинг диэн рейтинг диэн курдук күрэхтиилэр түмүктэринэн ол түмүгүнэн көрдөххө биһи те бу лидердэргэ олох чугас сылдьабыт Москва, Забайкалье, Бурятия курдук хайдыыт хиндертен төрдүс бэһис строчканы сылдьабыт диэхпин баҕарабын. Хин чугаһатан эрэбит, онтон өссө да хайдарбыт хааллаай турдаҕа дии. Онон бу баран кыттыбыккытыгар, биллэн турар, дьон-сэргэ күүс көмө буолбута буолуо, барыы кэлии чааһыгар онон махтал тыллары түмүккэ. Онтон бу түмүккэ этиэхпин баҕарабын спорт министерствотыгар Леонид Николаевичка бу биһини өйөөн, бу ох сааҕа внимание ууран, бюджет оҥоһуллан, маннык өйөбүл баарыгар. Уонна туохха Центр спортивной подготовки сборных команд директоры Пахомов Михаил Дмитриевичка непосредственно кинилэри кытта биһи үлэлии булахпыт диэбит именно кинилэр салалсаларына. Махтанабын уототон кыайыгытынан, хотугутунан сүтүгүл эһигини аҕардалиибин, эһигини хэрайдааттан бу туох бар баран кыттан кэлбит биһи дойдубутуттан оҕунан ытааччыларга эмиэ, онуттан инникити өссө даҕаны үрдүк таһымнаах мэтээллэр, кыайыылар, хотуулар кэлэн истиннэр, тренердэр үлэлэрэ кыаналан истиннэр этиэҕим баар. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы оттон биһи култуура хонуннарын кэлэйгэтин көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ, болҕойуоҕ. Үтүө асаданан, эһигини кытары айымньылаах айар үлэ түмүктэрин, араас тэрээһиннэрин сырдатар култуура сонуннара. Режиссер Любовь Борисова кэрэни көрбүт диэн киинэтэ Мумбай куоракка Индияҕа ыытыллыбыт кинофестиваль анал бирииһинэн наҕараадаланна. Бу фестиваль саҥа үүммүт сылга норуоттар иккардыларыгар ыытыллыбыт маҥнайгы тэрээһининэн буолла. Манна Россияттан сэттэ киинэ киирбит, ону таһынан Узбекистан, Таджикистан, Казахстан, Кыргызстан, Индия уонна Кытай киинэлэрэ күрэххэ эмиэ күөн көрсүспүттэр. Емельян Ярославская аатынан Сударственнай түмэлгэ Дьокуускай куорат үөскүөҕүттэн СССР урусхалланыар диэри кэми сырдатар «Город Якутск. Истории вехи» диэн быыстапка үлэтин саҕалаата. Тэрээһин Саха СССР төрүттэммитэ сүүс сылыгар анаммыт икки сыллаах быыстапка тосхолун түмүктүөҕэ. Көрөөччүлэр Дьокуускай куорат өрөбүлүүссүйэ иннинээҕи уонна сэбиэскэй кэми кэрэһэлиир электроннай хаартыска альбомнарын көрүөхтэрин сөп. Манна краевед Попов, Макарий диэн монах, Щукин диэн чиновник, суруйааччы Гончаров уонна Дьокуускай төрүт олохтооҕо Суровецкай кэпсээннэрин, ахтыыларын смартфон нөҥүө QR-код көмөтүнэн киирэн билсиэххэ сөп. Түмэл үлэһиттэрэ Дьокуускай историятын, кини сайдыбыт суолун кэпсиир, кэрэһэлиир лекциялар түһүмэхтэрин ыытарга былаанныыллар. Саха сиригэр Олоҥхо дьиэлэрин биир кэлим ситимэ диэн культурнай экспозиция ыытыллар. Геокультурнай сайдыы института уонна Олоҥхо театра олунньу маҥнайгы күнүттэн ахсыс күнүгэр диэри Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү улуустарыгар сылдьыахтара. Бу тэрээһин чэрчитинэн улуустарга барыларыгар Олоҥхо театрын артыыстарын толоруутугар алгыс ыытыллыаҕа, Олоҥхо дьиэлэрин биир кэлим ситимэ диэн кэпсэтии түһүлгэтэ, кырыымпаҕа, хомуска оонньуурга, тойугу толорууга үөрэтэр маастар-кылаастар, быыстапкалар ыытыллыахтара. Улуустарга Ыччат олоҥхоһут ассоциациятын филиаллара арыллыахтара. Олоҥхо театра оонньуулары көрдөрүө, ону тэҥэ Олоҥхо театра Кыыс Дэбилийэ, Ойуун түүлэ уонна Дьорҕостой Бэргэн испиктээкиллэри көрдөрүөхтэрэ. Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ 2023 сылга Приморьетааҕы Сударственнай картиннай галерея хомуурунньугуттан талыллыбыт анал экспозиция туруоҕа. Маннык тэрээһин Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Андрей Тарасенко уонна Приморьетааҕы судаарыстыбаннай хартыына галереятын салайааччыта Алена Доценко тустаах көрсүһүүлэрин түмүгэр ыытыллара быһаарыллыбыта. Экспозицияҕа Василий Кандинскай хартыыналара уонна Бубновый валет диэн 19 сүүрбэһис үйэлэр кирбиилэригэр аатыра сылдьыбыт айар холбоһук үлэлэрэ туруохтара. Емельян Ярославскай аатынан Судаарыстыбаннай түмэлгэ таҥара мөссүөннэрин, ол эбэтэр иконалары уруһуйдааччы Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ, ЮНЕСКО иһинэн тэриллибит норуоттар иккардыларынааҕы худуоһунньуктар холбоһуктарын кыттыылааҕа Ирина Тимофеева «Славим Рождество твое на земле Олонхо» диэн ааттаах персональнай быыстапката аһылынна. Худуоһунньук иконалары уруһуйдаабыта номнуо 33 сыл буолбут. Ол кэм иһигэр сүүстэн тахса үлэни оҥорбут. Кини үлэлэрэ православнай итэҕэли тарҕатар Россия уонна дойду тас өттүгэр баар таҥара дьиэлэригэр тураллар. Быыстапка олунньу бүтэһигэр диэри үлэлиэҕэ. Манан бүгүҥҥү таһаарыыны түмүктүүбүн. Эһиэхэҕэ таһаарыылаах тахсыылаах күнү баҕарабын аныгы көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэ WhatsApp-ытыр биллэн турар эҕэрдэлэр кутуллан кэлэллэр. Үгүс көрөөччүлэрбит бииривитигэр махтанан, биирии ыытааччыларгар, редактордаргар, айар бөлөҕөр истиҥ тылларын илдьиттээн ыыппыттар, баргытыгар сүүмэрдээн, баргытын тутан тураммын махтанабын. Ону тэҥэ эҕэрдэ бар Валерий Николаевич Нам түбэтин олохтооҕун, улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын тапталлаах аҕабытын, эһээбитин аанньалын күнүнэн улахан эҕэрдэ буоллун дииллэр. Оҕолор, сиэннэр тустара диэн түүннэри-күнүстэри үлэ үөһүгэр сылдьаргар махталбыт муҥура суох. Этэҥҥэ эрэ сырыт, аттыбытыгар баар буол, таптыыбыт, сахалыы хырылаччы ыһыллыбыт диэн эйигин эҕэрдэлииллэр Валерий Михайлович Нам түбэтин олохтооҕун. РСФСР народнай артыыһа Матвей Лобанов аатынан Амма улууһун Покровка нэһилиэгин сынньалаҥ киинэ икки норуот култууратын дьүөрэлээн таһаарылаахтык үлэлиир. Кэнники сылларга кулууп саха норуотун култууратын, фольклорун жанрдарын үөрэтиигэ толоруга улахан болҕомтотун уурар. Бу айымньы кинин үлэтин хамнаһын билигин салгыы кэлэр сюжетка билсиэх. Покровка нэһилиэгэр кулууп 1009. Абыт оччолорго дьон сынньалаҥын тэрийиигэ улуус киэн туттар дьоно Мансур Габидулин, Анатолий Черемных, онтон да атыттар үлэлээн ааспыттара биллэр. Култуура эйгэтин биллэр ааттар убайдыы быраат Матвей, Федор Лобановтар эмиэ Покровкаҕа төрөөн-үөскээн олорон ааспыттара. Кинилэртэн биирдэстэрэ РСФСР народнай артыыһа Матвей Лобанов аатын олохтоох сынньалаҥ киинэ сүгэр. Олохтоохторго күн бүгүн кулууп иһинэн Хүрбэкки куруһуок үлэлиир. Манна 197 киһи интэриэстэринэн арахсан дьарыктаналлар эбит. Ырыаҕа, үҥкүүгэ эрэ буолбакка, манна кэнники кэмҥэ декоративнайга уонна театр үлэтин күүскэ саҕалаан театральнай постановкалары туруорабыт. Оҕолорго детский театр Щелкунчик диэн үлэлээн күүскэ үлэлээбитэ уонна билигин кини республикаҕа баран гран-при аатын ылан кэлбитэ. Бу Покровка нэһилиэгэр икки культура тэҥинэн тутуллар буолан, сахалыы уонна нууччалыы обрядовай уонна традиционнай мероприятиелары ыытабыт. Сороҕор Ити Пасха, Масленица эмиэ Каледа, үчүгэй баатык манна традиционно ыыталлар эбит. Ол курдук биһиги ону салхаан ыытабыт. Араас формалаах оҥоро сатыыбыт. Быйыл бу 2022 ааспыт сылга уопсайа 90-тан тахса мероприятие ыытыллыбыт. Онно 2000-тан тахса киһи уопсайа хабыллан ол тэрээһиннэргэ сылдьыбыттар. Покровкаҕа олохтоохтор бары кэриэтэ нууччалыы саҥараллар. Оскуола уһуйаан эмиэ нууччалыы тыллаах өстөөх. Кэнники сылларга саха норуотун култууратын тэҥинэн киллэрэн, улуус бэстибээллэригэр, фольклор жанрдарыгар кыттан үгүс ситиһиилэммиттэр. Ол буоллаҕына биһиги активистарбытыгар биллэн туран кинилэр баар буоланнар, кинилэр тэҥҥэ биһигини кытта үлэлэһэннэр ити ситиһиилэр кэлэллэр диэхпин баҕарабын. Саха культурата гар быйыл фольклорга уонча көрүҥ жанрга күрэхтэһии буолла. Ити биһиги олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн ол чэрчитинэн итинник ыыттылар. Олус уһун синньигэс уонна саха культурата уонна фольклора олус ыарахан дьигинэн толорорго даҕаны, дьарыктыырга даҕаны уонна дьону кытта үлэлииргэ даҕаны. Тем более бу нуучча нэһилиэнньэтигэр ыарахаттардаах. Ол да буоллар олус үчүгэй талааннаах дьоннор баар буоланнар саха культуратыгар биһиги олус фестивалыгар иккис миэстэ буоллубут. Уонна осы түмүккэ онно киирэр үҥкүү, вокал уонна постановка ол холбоон уопсай түмүккэ үһүс миэстэҕэ таҕыстыбыт. Култуура эйгэтин үлэһиттэрэ субу курдук саҥаттан саҥа бырайыактары толкуйдаан, олоххо киллэрэн, бар дьон биһирэбилин ылыахтарын ылаллар. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Михаил Умшанов. Күндү көрөөччүлэрбит, быйыл Саха телевидениетин үбүлүөйдээх 60 сыла, онуттан бүгүн саҥа күн төрөөбүт күнэ. Манна анаан биһи онньуу тэрийэ сылдьабыт. Бастыгы халандарбыт хаһайынын баарын булбуппут. Билигин буоллар биһиги бу олус чугас Саха телевидениетин 60 сыллаах үбүлүөйдээх халандарын ойнотуохпут. Дьэ, болҕойун истиэҕин. Ыйытыыбыт буоллар, маннык буолар. Саҥа күн биэрии ыытааччылара биир кэм биир сылга биллэр ырыаһыт кэнсиэрин айар киэһэтин бары түмсэн ыытан тураллар. Биир эрэ ыытааччы буолбакка, бу саҥа күн биэрии ыытааччылара ханнык биллэр ырыаһыт айар киэһэтин, кэнсиэрин ыытан туралларый? Саҥа күн биэрии ыытааччылара ыйытыы өйдөннө, онон хоруйдары WhatsApp-ытыгар күүтэбит 894 279 22 62 диэн Нүөмэргэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги хоруйдаргытын ыытын. Манна биллэн турар, тутатына биһиги болҕомтолоох көрөөччүлэрбит хоруйдарын биир-биир ыытан эрэллэр. Эрээри манна мин сөптөөх хоруйу көрө иликпин. Онон суруйарыҥ кыйылаах бу курдук халандаарылыаҕа. Билигин салгыы биһиги тохтолго барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн ыалдьыттарбыт, уонна араас хабааннаах сюжеттарбыт баар буолуохтара. Ыалдьыттар кимнээх буолуохтара диэн этэр буоллаххытына, төрөөбүт тылым барҕа баайым диэн бу төрүт ийэ тыл күнүгэр анаан Смарт библиотека тэрээһин ыытаары сылдьар, ол туһунан кэпсии кэлиэхтэрэ. Итиэннэ бүгүн Быстыбат ситим диэн сериал түмүктүүр серияты көстүөхтээх. Уонна бу сериал Стас оруолун толорооччу, Андрей оруолун толорооччу артыыстар уһуллубут дьон эргэ бүгүн ыалдьыттыахтара. Үүнэр күҥүт үтүөтэ, үөрүү-көтүү аргыстаннын кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун, сарсыардааҥы саҥа күн биэриини саха телевидениетигэр эдэрдиин эмэннин бүгүн болҕомтоҕо ууран көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр истиҥ эҕэрдэ буоллун. Күҥҥүт ситиһиилээх таһаарыылаах буоллун, бүгүн халандаары илэ баттаатах олунньу тохсус күнэ, бүгүн дойдубутугар Россияҕа гражданскай авиация үбүлүөйдээх 100 сыла. Онон бу авиация эйгэтигэр үлэлээн ааспыт, итиэннэ үлэлии сылдьар бас-көс, биллэр-көстөр дьону-сэргэни биһиги истинник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүн саха телевидениетигэр саҥа күн биэрии төрөөбүт күнэ 19 сааһын сааспытын туоллубут. Онон кэллиэгэлэрбитигэр эмэ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бу төрөөбүт күммүтүгэр анаан бүгүн биэриибитигэр биһиги араас оонньуулары, ыйытыылары биэрэ турабыт. Иккис ыйытыыбыт ханнык артыыс, биллэр ырыаһыт, айар киэһэтин саҥа күн биэрии ыытааччылара бииргэ түмсэн ыытан тураллар диэн. Маныаха оттон хоруйдар кэлэ тураллар. WhatsApp-ытыгар бэрт утурунан кыайыылааҕы биһиги ааттыахпыт. Биэрибит иккис түһүмэҕэр эппиппитин курдук бу ийэ тыл күнүгэр анаан Смарт библиотека тэрээһин ыытаары сылдьар. Ол туһунан кэлин кэпсиэхтэрэ. Быстыбат ситим диэн сериал бүгүн Саха телевидениетигэр түмүктүүр серията таххыаҕа киэһэ. Онотон бу сериал туһунан кэпсэтии, хана тастыһыта биэрибит түмүгэр биһиги ыалдьыттары күүтэбит. Бүгүн Дьокуускай куоракка бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри оҕолор үөрэммэттэр, тэйиччиттэн дьиэттэн олорон үөрэниэхтэрэ. Күн-дьыл туһунан сиһилии информацияны билигин салгыы Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтэн көрөр киин сайты тиэрдэр. Ону ааҕан тиэрдэбин, истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан бүгүн сарсыарда киин улуустарга температура биэһэн күнүһүн түөрдөн түөрт градус тымныы. Илин эҥэргэ температура сарсыарда бүгүн түөрдөн тоҕус, күнүһүн түөрдөн алта. Соҕуруу улуустарга сарсыарда бүгүн 37, күнүһүн 32. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда түөрдөн аҕыс, күнүһүн түөрдөн алта. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда түөрдөн биэс, күнүһүн түөрдөн икки градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 39, күнүһүн 37. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда төрдүн аҕыс, күнүһүн төрдүн икки. Дьааҥыга температура бүгүн сарсыарда төрдүн тоҕус, күнүһүн төрдүн аҕыс. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда төрдүн түөрт, күнүһүн төрдүн икки градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда алта чааска температура 47 градус тымныы, салгын баттааҕына 762 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хоту диэкиттэн сөкүндэҕэ 1-2 метрэ түргэннээх тыаллаах. Күнүһүн киин куоракка температура 4-4,2 градус тымныы буолара күүтүллэр. Өрөспүүбүлүкэ хонуннарын билигин салгыы болҕойон көрүөҕүҥ. Үтүө сырданан, эһиги Саха сири информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Эдэр учуонайдарга олорор дьиэ аныыр туһунан барыл иитинэн, аны мантан ыла билим тэрилтэлэрин научнай-педагогическай уонна үрдүк үөрэх кыһаларын үлэһиттэрэ эмиэ ылар кыахтаныахтара. Бу маннык дьаһалга дойду премьера Михаил Мишустин илии баттаата. Программа эрдэ олохтоммут ирдэбиллэрэ оннуна хаалла. Онтон эдэр учуонайдар дьиэҕэ-уокка наадыйар буоллахтарына, аччаабыта научнай-педагогическай үлэтинэн 5 сыл түбүгүрбүт буолуохтаахтар. Ону сэргэ наука хайысхатыгар кандидат степеннээхтэр булгуччу ирдэниэҕэ. Итини таһынан наукаҕа кандидаттар 35 саастарын туола илик, онтон наука доктордарыгар 4 сааска диэри сертификат бэриллиэн сөп. Дойду үрдүнэн наука күнэ чэрчитинэн араас хабааннаах тэрээһиннэр буоллулар. Онтон биир кэрэхсэбиллээх интерактивнай быыстапка Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын наукатыгар улахан өҥөлөөх Георгий Коротовка ананна. Биллиилээх учуонай Сунтаар улуугар 1913 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Быйыл төрөөбүтэ 110 сыла буолар. Георгий Коротов сахалартан бастыгынан тыа хаһаайыстыбатын наукатын доктора, научнай чинчийэр институкка дириэктэрдээбитэ. Олоҕун бүтүннүү тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийиигэ анаабыта. Ол иһигэр ынах сүөһү боруодатын тупсарыыга, саха ынаҕын уратытын өрө таһаарыыга элбэх үлэни ыыппыта. Отутус сыллартан олохтоох саха боруода ынаҕын кэлии заводской боруодаланан иссиһиннэрии кэнниттэн сүөһүлэр иккис уонна үһүс поколениеларын көлүөнэлэрин үөрэтэн, кинилэр бу саха сиригэр идэтийэн үөскүүллэригэр туох уратылаахтарын плюс уонна минус баарын чинчийбит киһи буолар. Уонна кини саамай кэриэс тылларын курдук биһиэхэ учуонайдарга этэн аһарар биһиги үйэбит условиябытыгар сөп түбэһэр сүөһүнү харыстаан уонна бу иссиһиннэрбит сенчер боруодаларын. сылгылары иккис үһүс поколениетын көлүөнэлэрин иитэҥҥит тутаҥҥыт онон үүттэ ыан эттэ оҥорун диэн этэн турардаах. Таатта улууһугар 2011 сылтан үлэлиир Баай ас кооператив үрүҥ аһы уонна эт аһы оҥорон таһаарыынан дьарыктанар. Күн бүгүн тэрилтэ Баайаҕаҕа, Уус Тааттаҕа, Кулаадаҕа, Чымынаайга уонна Уолбаҕа дьоҕус собуоттардаах. Түөрт сыллааҕыта аһыллыбыт Уолбатааҕы сыахха сүрүннээн суорат, йогурт, чөчөгөй, сүөгэй оҥорон нэдиэлэҕэ үстэ улуус киинигэр баар маҕаһыыҥҥа киллэрэллэр. Астыыр тэрилинэн толору хааччыллыбыт саҥа дьиэлээх собуокка алта киһи үлэлиир, маастарынан Светлана Юнчанова буолар. Билигин үүт аҕыйаан турар кэмигэр үрүҥ аһы таһынан ис үөрэтин бэлэмнээн атыыга таһаараллар. Үлэ сүрүн кыһалҕатынан үүтү туттарыы аччаабытын бэлиэтииллэр. Ыйга чэ 5-6 тонна буолуо. Онтон сайынын элбэх. Элбэх 60 тоннаҕа, 5-60 тоннаҕа тиийээччибит. Баанай хаһаайыстыбалар элбииллэрэ буоллар, элбэх үүтү тутарбыт эбитэ буоллар. Билигин ЛПХ диэн суох буолла дии. Инньэ гынан олох кэтэх хаһаайыстыбалар үүт туттараллара аччаата. Бааһынай тэрийэргэ буоллаҕына көмө баара буоллар, ыйар-кэрдэр киһи баара буоллар элбэх бааһынай буолуо этэ буоллаҕа Оччо үүппүт да элбиэ этэ. Иннэ хайдах эрэ эдэр дьону бааһынай өттүгэр тардан туох эрэ тэриллэрэ буоллар диэн баҕа санаа. Бу күн дойду үрдүнэн гражданскай авиация төрүттэммитэ 100 сыла. Ньурба улууһугар үлэлиир авиа-тэрилтэлэр өрөспүүбүлүкэҕэ авиация сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрэллэр. Ол курдук Хоту улууска Хотугулуу-Илиҥҥи Сибиирдээҕи аэронавигация, полярные авиалинии салаалара уонна Ньурба аэропорда тэҥинэн үлэлии-хамсыы олорор. Бу күннэргэ гражданскай авиация үбүлүөйүн көрсө оскуола үөрэнээччилэригэр аһаҕас аан күннэрэ ыытылынна. Манна уопсайа 200-тэн тахса оҕо кытынна. Михаил Тихонов төрүттээбит Владимир Кузаков аатынан авиация музейыгар оҕолор историяны кэрэһэлиир чахчылары көрдүлэр. Ону сэргэ бэлиэ түгэнинэн авиация бэтэрээнэ Аканаттан төрүттээх Михаил Васильев кинигэлэрин быыстапката турда. Санатахха, Антоновка орто оскуолатыгар уонна Степан Васильев аатынан элбэх хайысхалаах гимназияҕа икки авиация кылааһыгар үөрэх барар. Биянта таққаһыл Нюрбинская авиаприятие үллээбит туохтарын ким үлэлээбитин ханнык тэрилтэлэр баалларын оҥоһуллан стендэлэр ким үлэлээбитэ барыта көрдөрүллэн турар. Онон дьоннор көрөллөр хайдах бу биһиги урукку авиацияҕа авиация күүстээхтик үлэлииригэр сүрдээҕин диэн биһирээн көрөллөр. Манан иһитиннэриибин түбүктүүбүт, чэгиэн болу. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө тыллары тулаҕатыгар биэриибитин салгыы ыытан иһэбит. Онуттан күҥҥүтүгэр эһиэхэ билбэт, биллэн турар сойбот сонуну, кэрэ кэпсээн кэһини баҕарабыт. Үлэҕэ үөрэххэ табыллыыны эрэ. Тымныы күннэргэ биллэн турар ытан олорон хаалымаҥ, чөл тиийэн сылдьыҥ, тоҥуман диэн этиэм этэ. Бу чэппиэр күн олунньу тохсус күнүгэр сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэри этэллэрий, ону билигин истээри биһиги бэлиэлэрбитигэр болҕомто ууруохха. Гороскоп. Ой, туһата суох кэпсэтиилэргэ уонна мөккүөрдэргэ киирэн биэримэ. Мээнэ бириэмэҕин эрэ барыаҥ. Ол кэриэтэ үлэҕэр эбэтэр үөрэххэр болҕомтоҕун уур. Урут ким да билбэтэх талааҥҥын дьоҥҥо арыйан соһутуоххун сөп. Оҕус. Дьон саҥатыгар итэҕэйэн иһимэ. Ким эрэ эйигин түһэн биэриэн сөп. Онтон бэйэҥ ис санааҕынан салайтардаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Дьиэ кэргэниҥ иһинээҕи сыһыан тупсуо. Игирэлэр. Урут оҥорбокко сылдьыбыт былааннаргын олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн үүммүт. Тус олоххор эмиэ уларыйыылар күүтэллэр. Манна эппиэтинэстээхтик ылыннаххына, барытын ситиһиэҥ. Таптыыр киһигин кытта кэпсэтии күүтэр. Араак. Урут билбэккэ сылдьыбыт кистэлэҥи эбэтэр ураты дьиктини арыйар кыах үөскүө. Саҥаны билэргэ, үөрэтэргэ үчүгэй кэм. Сулумах сылдьар араактар имэҥ эйгэтигэр умсар кыахтаахтар. Хахай. Ыал хахайдар хайдах курдук табыллан олороллорун, кэргэннэрэ үчүгэйин саҥалыы көрөн өйдүөхтэрэ. Бүгүн эйигин туох эрэ дьоро киэһэлэргэ ыҥырыахтара. Онтон түүҥҥү кулууптартан ыраах сырыт. Онно бэрдэ суох быһылаан тахсыан сөп. Кыыс. Доруобуйаҥ уопсай туругун тупсара сатаа. Диетата тутус, битэмииннэ сиэ, дьарыктан. Ол барыта эккин-хааҥҥын бөҕөргөтүө. Куһаҕан дьаллыктартан босхолонорго табыгастаах күн. Дьиэ кэргэн иһигэр сыһыан мөлтүөн сөп. Ыйааһын. Бүгүн уруккаттан ыралана санаабыт малгын бэлэх быһыытынан тутуоххун сөп. Оҕолоруҥ ситиһиилэриттэн үөрүөҥ. Элбэх киһилээх сиргэ сылдьыма, ыарыыны хабар куттал баар. Скорпион. Дьиэҕиттэн тахсыаххын, ханна да барыаххын-кэлиэххин баҕарбаккын. Онон туох баар күүскүн барытын дьиэҕин-уоккун өрө тардыыга, малы-салы атыылаһыыга анаа. Аймахтары, дьиэлээхтэри кытта сыһыан тупсуо. Охчут. Дьону кытта истинник кэпсэтиэххин баҕараҕын. Урут иирсэ сылдьыбыт дьоҥҥун кытта эйэлэс. Ханна эрэ айанныы сылдьан бэрт дьикти түгэҥҥэ түбэһиэҥ, сонун киһини көрсүөҥ. Чубуку. Бүгүн үп-харчы боппуруоһун быһаарыҥ. Бу сынньанар күн буолбатах, онон хамсаныаххын наада. Ылыммытыҥ барыта холкутук сатанан иһэр. Дьиэҕэр болҕомтото уур. Күрүлгэн. Айар-тутар күүрээниҥ аһыллан сөбүлүүр дьарыккар умсан хаалыаҥ. Ити эйгэҕэ эйигин кэккэ ситиһиилэр күүтэллэр. Иимискин уларытарга сөптөөх күн. Бүгүн сыаналаах малы-салы атыыласпатах ордук. Балыктар. Холкутук олоруоххун, сынньаныаххын баҕараҕын. Дьон аҕыйах сиригэр сылдьа сатаа. Ол кыаллыбат буоллаҕына, соҕотоҕун олорон уоскуй, духуобунай өттүнэн үүн-сайын. Аймахтары, дьиэлээхтэри кытта сыһыан үчүгэй. Бэт соторунан кулун тутарахсыс күнүгэр аан дойду кэрэҥ ардарын күнэ бэлиэтиниэҕэ бу күҥҥэ биллэн туруттан сибэкки дьөрбөтө ордук тюльпаннары бэлэх уну үтө үгэскэ кубулуйар. Маныаха буоллар Амма улууһугар бэл Болугур оскуолатыгар үөрэнээччилэр тюльпаннары олордон биэбэдииллэр. Сахабыт сирин тымныыта атыылаан турдаҕына Похумов аатынан Болугур оскуолатын опытнай экспериментальнай учаастагар бастакы тюльпан Триумф Дирмак суорда сибэккилээтэ. Оҕолор кэтээһиннэринэн силиһин таттарыыга ахсынньы 14 күнүгэр олордубуттар, тохсунньу 17 күнүгэр 3-5 сантиметр быкпыттар уонна болунньу бэһис күнүгэр бастакы сибэккибит ылынна диэн суруйаллар. Маны таһынан кыһыҥҥы теплицэлэргэр билигин клубниканы кэтээн үүннэрэ сылдьаллар. Онон бу учууталларга, уһуйааччыларга, итиэннэ оҕолорго эҕэрдэбитин ыытабыт. Бу курдук тустаах туһалаах дьыаланан дьарыгынан дьарыктана дьарыктыгар Амма олоҕо улуустаах хаһыат онунан биһиги үллэһиннибит. Олунньу ахсыс күнүттэн сүрбэккис күнүгэр диэри Той Хайа 2023 эдэр толорооччуларга эстраднай ырыа күрэҕэр аҕыстарыттан уон хэттилэригэр диэри саастаах оҕолорго сайаапкалары тутуу саҕаланна. Күрэс туһунан сиһилии Той Хайа телеграм-ханаалыттан киирэн билсиэххитин, балаһынньатын көрүөххүтүн сөп болорунан оҕолоргутун Той Хайа 2023 ырыа күрэҕэр кытыннарыаххытын сөп, балаһынньаны киирэн көрөөрүҥ. Новосибирск куорат олохтооҕо Ирина Верхградская «Дорогие мои старики» диэн куукула коллекцията дьон үгүс сэҥээриитин ылла. Кини үлэлэрин бүгүн үллэстэбит. Уурбут туппу курдук, хайдах эрэ дууһалаах, иччилээх курдук бу курдук куукулалары оҥорон кини дьарыгырар, дьарыктанар. Күндү көрөөччүлэрбит, бары даҕаны оттон барыы-кэлии, уоппуска, командировка буоллун, ордук чуолаан бу дойду эргиэннэригэр тас дойдуга таххарга сөмөлүөт көтөр аалы аныы түһэбит. Бүгүн оттон дойдубутугар гражданскай авиация күнэ бэлиэтинэр диэн эһиэхэ этэ турабыт 100 сыла. Онон бу этэргэ дылы 100 сыл устата сайдан күн бүгүн оттон бу тэтимнээхтик үлэлии турар гражданская авиация. Билигин кэмҥэ авиацияҕа суох киһи туох хатаммат. Бүгүн Россия гражданскай авиация күнүгэр анаан биһиги корреспондеммит Станислав Федоров тиийэн бу күҥҥэ анаан сюжет оҥордо, уһулла. Ону биэрэбит көрүөххэйиҥ. Аан маҥнай биһиги гражданскай авиация Санкт-Петербурдааҕы государственнай университетын Дьокуускайдааҕы филиалын летчиктары бэлэмниир үөрэтэр киинигэр ыалдьыттаатыбыт. Мин бу авиация үлээбитим төрдөн биир сылча. Вот, до 15 года летал, потом на пенсию. Билим была бу училищеҕа Якутское авиационно техническое училище бу аус диэн тренажернай туохха комплекска инструктором тренажер работаю КТС Анна диэн. Хас биирдии көтө сылдьар летчик кыбаартал аайы, ол эбэтэр сылга түөртэ бэрэбиэркэ ааһар. Аварийнай, экстреннэй түгэннэргэ хайдах, туох дьайыылары оҥорорун хамыыһыйа көрөн сыана биэрэр, салгыы үлэлиир дьылҕата быһаарыллар. При аварийных случаях кинилэр отказ двигателя, пожар двигателя, шасси не выпустится и так далее. Бу барытын биһи манна кинилэр үөрэтэбит эбиттэр. Онно кинилэр бу лүччүттэр барытын исправляйся булуохтаахтар. Барытын олох үчүгдүк толоруохтаах надо. Үс час көтөбүт тренажерга. Ол бириэмэтигэр бу биһиги выявляем кто хорошо летает, кто плохо холура. Сыйыллан хаалыахтарын сөптө. Аа, манна сыйыахпытын сөп. Сыйыллар манна бар. Биһигиттэн тутулуктаах. Онтон үөрэх чааһыгар киирдэххэ, бу колледжка 270 устудьуон түөрт идэҕэ үөрэнэллэр. Ол курдук пилот, техник-механик, техник-приборист уонна транспорга таһаҕаһы таһыы тэрийиитэ. Үөрэх икки сыл уон ый устата салҕанар. Бу училищеҕа үөрэммитиҥ төһө өр буолла? Дара олорон мин атым Никита диэн. Бу Якутскай авиационнай училищеҕа мин 2022 сыллаахха күһүн бастакы курска киирбитим. Онно бу бүгүҥҥү күҥҥэ Лабуаны кэтэҥҥэ үөрэнэ сылдьабын. Онтон эн тоҕо бу идэни таллыҥ? Ото олох кыра эрдэхпиттэн самолеттарынан наһаа интэриэһиргиир этим. Пилот буолуохпун баҕарар этим. Барсуйдук этэ мечтам этэ кыра эрдэхпиттэн. Оскуоланы бүтэрэн баран пилот үөрэҕэр туттарсан көрбүтүм эрээри хатаан табыллыбатаҕа. Ол кэннэ хомойбоккобун атын үөрэххэ киирбитим, үөрэхпин бүтэрэн баран бу хаҥаттан үөрэнэн хаҥалаатым эмиэ туттарсаммын. Оччоҕуна бу үөрэххин бүтэрдэххинэ эн гражданскай авиация пилота буолар буоллаҥ дии? Бу үөрэҕи бүтэрдэхпинэ уже пилот гражданской авиации буолабын, лицензиялаах буолабын, онно уже авиакомпанияҕа баран үлэҕэ киирэн көтөн саҕалыахпын сөп. Бастакы курс сайыҥҥыга дылы чисто теорияны үөрэтэбит, ол кэннэ дьэ сайын уже практикаҕа ыыталлар, онно дьиҥнээх бу самолет бэйэтинэн уже көтүтэбит. Дьэ, маннык эдэр кэскиллээх летчиктэр үөрэхтэрин этэҥҥэ бүтэрэн, биһигини аан дойдуну биир гына күөх халлаан устун көтүтэ туруохтара диэн эрэнэбит. Станислав Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, мин буоллар бу WhatsApp-ытыгар кэлэр хоруйдары көрөлөробун. Холобура, Аркадий Алексеев, Арыйаан Лэгэнтэй, Трапезникова, Марина Попова, Тамара Попова, Милена Борисова, Ангелина Файрушина, Бүөккэ Бөтүрүөп, Кылаан Кындыл, Байбал Хэмэнэп, текиме аттатлаабатахтары. Үгүс хоруйдар кэлбиттэр. Ол эрэн Аан маҥнай сөпкө хоруйдаабыт биһиэхэ 19.37 диэн нүөмэрдээх көрөөччүбүт. Кини биһиэхэ түлүпүөнэ холбонно, кинини билигин истиэҕиҥ. Алло! Аха. Үтүө саҥа күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аа, телевизоргин истимэ миигин иһит. Аха. Эппиэккин хоруйдара. Алло, алло. Аха. Хоруйда эрэ, ыйытыыбар ханнык ырыаһыт айар киэһэтин саҥа күн бириитааччылары ыытан туралларый? Эрхан, аан маҥнай Эрхан НБК үлэһиттэрин кытта тугун ыыппыта. Аха. Дьэ тоҕо Эрхан диэтин? Антон ох сайынан билэбит, бэйэбит оҕобут. Ээ, бэт бэт. Бу ханта холбоннугунуй? Бүлүү чочутуттан. Ээ, отой Аркадий Владимирович дойдутуттан отой холбоммут эбит. Ким диэҥҥиний? Аатын ким диэний? Томская Мария. Ага. Мария игин аҕардариибинэн бу саха силибэтин 60 сыллаах бүлүйдэ халандаарын сүйэн ылаҕын, кыйын ылаҕын, эйин кытары администратордар билсиэхтэрэ, ситиһиилэрэ баҕарабыт. 2013 сыллаахха саҥа күн биэрии ыытааччылара Аркадий Николаев Архан кэнсиэрин ыытан тураллар. Операны балет театрыгар Сүрэҕим этэринэ диэн кэнсиэри. Оттон болҕомтолоох көрөөччүлэрбит өйдөөн истиҥ буолуохтааххыт. Саҥа күн килиибин көрдөрөн ааспыппыт. Ол буоллар ити ырыа Нохтохон хоһоонугар Эрхаан мелодиятыгар этэ уонна ити ырыаны ол кэнсиэркэ Сүрэҕим этэринэн диэн Эрхаан кэнсиэригэр толорбуттара. Онон болҕомтолоох көрөөччүлэрбитигэр ситиһиини махтанабыт. Дьэ, биһиги салгы баран иһэбит. Биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттар бааллар. Күн аҕыйах хонугунан оттон дойдубутугар ийэ тыл күнүн бэлиэтиэхпит. Манна наан араас кэккэ тэрээһиннэр буолаллар. Билигин биһиэхэ төрөөбүт тылым барҕа байым диэн буолара турар тэрээһин туһунан кэпсии-ипсии Неустроев аатынан Смарт библиотека сүрүн библиотекарэ Майя Беленкова уонна сүрүннүүр библиотекэрэ Ольга Матвеева бүгүн алдьыттылар үтүө хасырды бол. Үтүө күнүнэн. Үтүө хасырдынан. Смарт библиотека бу оттон анаан минээн ийэ тыл күнүн көрсө тэрээһин ыытаары сылдьар эбит. Маны оттон биһигин тирһэргээммит бүгүн эһигин ырдыбыт, сиһилии баһаалыста сырдатыҥ, кэпсээҥ, туох тэрээһинэ ханна буоларый, хайда быһыылаахтык ааһарый? Үгэскэ кулуйбут төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр аналлаах Төрөөбүт тылым барҕа баайым диэн Николай Денисович Нестроев аатынан Сымаар библиотекаҕа бу олунньу 11 күнүгэр, ол эбэтэр субуотаҕа улахан тэрээһин буолаары турар. Онтон биллэрин курдук, төрөөбүт тылбытын харыстыыр, сайыннарар, кэнэҕэски ыччакка тириэрдэр сыаллаах-соруктаах тэрээһин буолаары турар. Хаамыытын туһунан онтон билиһиннэрдэххэ, бастаан Икки чаастан тэрээһиммит арыллыыта буолар. Бу арыллыытыгар биһиги тыынаах музыка доҕуһуоллаах, ол курдук кырыымпа, хомус доҕуһуоллаах хоһоон ааҕыыта буолуоҕа. Ону таһынан этно-студия иитиллээччилэрин толоруутугар хомуска хомуска тардыахтара, кини аан бастакытын кыттаарылар, долгуйа сылдьаллар. Ол курдук, онтон остуол оонньуута буолуоҕа. Хабылык, хаамыска, ону таһынан Ону таһынан бу Саха Республиката төрүттэммитэ сүүс сылыгар аналлаах, ийэ сылыгар аналлаах, ийэ сылыгар анаммыт олох эргиирэ диэн олус саҥа сүүрээн буолаары турар олох эргиирэ диэн бөлөҕүнэн дьиэ кэргэнинэн оонньонор остуол оонньуута. Бу остуол бэйэтэ дириҥ ис хоһоонноох, бэйэтэ философскай көрүүлээх, киһи бу оонньууну оонньоотоҕо элбэҕи ылынар, билэр оонньуута буолаары турар сөп. Бу барытын холобура ааҕааччыларбыт улахан тэрээһиммит буолуон иннинэ кэлэннэр кыттыахтарын, билиэхтэрин сөп. Бу биликтени видеоны көрөн астыбыт. Чаччоттон аҥардас бу хоһоон ааҕыы эрэ буолбакка, бары өттүнэн интириэһин тэрээһин буолар эбит. Туох диэн, холобура, ааҕааччы бу тэрээһиҥҥэ, обсен библиотекаҕа кэллэҕинэ, өйдүүн-санаалыын туох эрэ саҥаны билэ-көрө кэлэр, ону таһынан эттиин-хаанныын, өйдүүн-санаалыын сынньана кэлэр сыллаах буолар. Бу тэрээһиммитин өссө билиһиннэрэр буоллахпытына, төрөөбүт төрүт тылым диэн команданан квиз оонньуу буолуоҕа. Маннык тэрээһиннэргэ сүрүн улахан темаларга кэпсэтиилэр буолааччылар. Ол курдук бу төрөөбүт тыл күнүгэр анаан саха бүттүүн тыла оскуолаҕа диэн саҥа бырайыак туһунан кэпсэтии ыытыллыаҕа. Кэпсээччинэн гуманитарнай чинчийэр институт Саргылана Еремеевна Ноева филологическай наука кандидата төрөппүттэргэ, оҕолорго, аҕа саастаах дьоҥҥо анаан кэпсэтии ыытыахтаах. Онно бу манна истибит сылдьыбыт дьоннор элбэҕи ылыныахтара диэн этэбит. Манна хайдаҕай киириитэ уонна олоро кимнээх кэлэн көрүөхтэрин, сэргиэхтэрин сөбүй? Ити олунньуон биирис күнүгэр хастан иккиттэн диэти Икки чаастан. Тэрээһини буллаҕына биһиги алта саастылартан үөһээ диэн оҥордубут. Ол аата манна дьиэ кэргэнинэн, эбээлэргитин, эһээлэргитин, аҕа саастаах дьоҥҥутун, эдьиийдэргитин, убайдаргытын кытта бары кэлэҕит. Киириитигэр сахалыы таҥас, сап, киэргэл, симэх биһирэнэр. Ону таһынан биһи библиотекабытыгар кэлэҥҥит ааҕааччы буолуоххутун сөп. Тута бастакы этээскэ эһигитинэн наһаа үчүгэйдик библиотекардар көрсүөхтэрэ. Онно ким баҕалаах тута ааҕааччы буолаҕыт. Хата наһаа үчүгэй дии. Бу эти сахалыы таҥас-сап биһиринэрэ, холобура дии. Чахчы маннык били сахалыы кутуу, ханааны бөҕөргөтөр тыыны үөскэтэр баар гынар тэрээһин буолара турар. Онон ситиһиилэри баҕарабыт. Уон оттон смарт библиотека үлэтэ тохтобула бара турар. Бу маннык бэлиэ күннэргэ анаан тэрээһиннэри ыытар дии. Өссө холобура туох ханнык түгэнэн туһанан тэрээһиннэргитин этиэ ырдатыа этигити. Түгэнинэн туһанан өрөспүүбүлүкэ күнүгэр күнүн бэлиэтээри сылдьабыт. Кэлэргэ ону таһынан бу бэлиэ күннэри бэлиэтиибит. Ол курдук ыам ыйыгар сайылык күнүн бэлиэтээбиппит, сыллата бэлиэтиибит. Онно дьата ыһыахпыт буолар. Итиннэ улахан тэрээһиннэри ыытабыт. Смарт библиотека үлэтин хайысханан туһунан билиһиннэрэр буоллахха, бу элбэх хайысханан үлэлиир ноччулай многофункциональный библиотека буолар. Бу кыраайы үөрэтэр, саха норуотун историятын, культуратын, литературатын көрдөрөр, иһитиннэрэр, үөрэтэр хайысхатынан Үйэ арт диэн бөлөхтөөхпүт. Маннаттан эмиэ бу билигинэн эттэххинэ креативнай ыччаттар үлэлии сылдьаллар. Онон бу кыраайы үөрэтэр, саха норуотун историятыгар тиэмэлээх тэрээһиннэргэ бу айар үлэ, үлэ үйэ арт бөлөх үлэлэһэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит төрөөбүт тылым барҕа баайым диэн тэрээһиҥҥэ олунньу 11 күнүгэр 2 чаастан смарт библиотекаҕа тиийэҥҥит ыалдьыттаан, сахалыы таҥнан химэнэн, оҕолоргутун, сиэттэргитин кытта тиийэн сахалыы эйгэни олохтооҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Махтанабыт бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр сырдаппыккытыгар итиһилэри. Үтүө сарданан, эһиги сарсыардааҥы сонуннары көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар көмө уҕараабат. Ол курдук, республикатааҕы Якутия с тобой общественнай хамсааһын сахалыы аһы-үөлү Владивосток уонна Хабаровскай байыаннай госпиталларыгар ыытыллар. Бу иннинэ Москва, Санкт-Петербург уонна Ростов-на-Дону куораттарыгар көмөнү ыытар буоллахпытына, билигин Илин уокуругу хабан көмөнү оҥоруу ыытылла турар. Бу хайысхаҕа тиийбит өйөбүлү Саха волонтер хамсааһын актыбыыстара иилээн-саҕалаан миэстэтигэр тиэрдиэхтэрэ диэн хамсааһын салайааччыта Айыл Дьулурҕа иһитиннэрдэ. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар Россия араас муннугуттан биир дойдулаахтарбытыгар күүс-көмө буолаллар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Мэйэ Хаҥаластан төрүттээх Алена Лебедкина Хабаровскай госпиталыгар сытар саллааттарга көмөлөһөр. Кини икки сыллааҕыта дьиэ кэргэнинээн Хабаровскайга көһөн кэлбитэ. Былырыын муус устар ыйга билэр киһитин быраата быстах хомуурга хапсан барыаҕыттан саха уолаттарыгар туох баарынан тирэх буолар. Байыаннай чаастарга күннэтэ сылдьан, кэпсэтэн байыастарга аһыыр астарыгар, докумуоннарыгар көмөлөһөр. Итиэннэ улахан өйөбүлү госпитальга эмтэнээччилэргэ оҥорор. Күн аайы госпитальга сылдьабын, нэдиэлэҕэ биирдэ өрөөччүбүн. Туох баар уолаттары сахалыы дойдуларын аһын аһатаммын миин, второй, балык миинэ илдьэммин күн аайы аһатабын. Бэйэм Мэйэ Хаҥаластан төрүттээхпин, Хара нэһилиэгиттэн. Харам олохтоохторо эт-үүт балык, сахалыы ас хомуйаннар ыыппыттара. Назарова Дария Ивановна Хара нэһилиэгин баһылыга. Сунтаарга үөрэх систиэмэтин үлэһиттэрин олунньутааҕы сүбэ мунньахтара олус сэргэхтик ааста. Ол курдук Арассыыйаҕа уһуйааччы, республикаҕа үлэ, улууска төрүт сыл-сылларыгар анаммыт тэрээһиҥҥэ Арассыыйа үтүөлээх учуутала, политехническай лицей-интернат директора Олег Сосин улахан наҕараадатын чиэстээтилэр. Саха Республикатын норуотун учуутала диэн бэлиэ хаһаайыннара тарбахха баттаналлар. Олор кэккэлэригэр Олег Константинович бэһис иһинэн 2021 сыллаахха киирбитэ. Норуот учуутала техническай, профессиональнай хайысханы аан бастакыннан олоххо киллэрбитэ. Оҕону оробуочай идэҕэ уһуйууга болҕомто ууран, дуальнай үөрэхтээһини өрө тутан үлэ ыытар сүдү киһиннэн буолар. Россия үрдүнэн үөрэх системата сайдарыгар анаммыт сыл. Онтон бу сыл улахан туһаны аҕаллын диэн баҕаналаахпын. Бу үөрэх сылыгар биһиэхэ лицейгэ эмиэ улахан биир улахан үөрүүбүт диэн сүрбүс сылтан быйылгыттан 405 миэстэлээх таас лицей тутуу саҕаланыахтаах. Икки икки иһигэр тутуллан бүтүөхтээх. Ити тутууну биһи кэтэспиппит наһаа ыраатта. Чурапчы улууһун кэрэ аҥардарын сэбиэтэ гран ылары ситистэ. Доруобуйаларын итиэннэ эттэрин-хааннарын чэбдигирдэр «Красота и здоровье вместе» диэн ааттаах бырайыак толкуйдаан 600 тыһыынча солкуобай суумалаах дойду бэрэсидьиэнин гранын ылары ситистилэр. Бу хамсааһын номнуо олунньу ыйтан саҕаланна. Манна улуус кэрэ аҥардара сыл устата күннээҕи олохторугар сөптөөх доруобуйаларын тупсарарга уонна чөл туруктаах буоларга туһуламмыт хамсаныылары, дьайыылары оҥоруохтара. Дьарыкка комплекснай хамнаныылар, уопсай туругу тупсарарга сэрээккэ уонна хаалыктаах хаамыы киириэҕэ. Бырайыак ааптарынан Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтун доцена Светлана Гуляева буолар. Ону туһаммыт биһиги нэһилиэктэргэ десант оҥоруохтаахпыт, нэһилиэнньэлэргэ барыылар баар буолуохтаахтар. Арааһынай элбэх тэрээһини былааннаан олоробут. Оннуттан бу проект олоххо киирэригэр бу дьахталлар актыыптара, улууспут спорка, физическэй культураҕа управлениетын специалистара, Чурапчытааҕы государственнай физическэй культура спорт специалистара, учуонайдара ыкса үлэлиэхтээхпит. Манан бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биэриибит төрөөбүт күнүгэр анаан эһиэхэ анаан бириистэрдээх оонньуулары ыыта турабыт. Билигин түмүктүүр үһүс оонньуубут ыйытыытын эһиэхэ тиэрдиэҕим. Сөпкө хоруйдаабыт биһи көрөөччүбүт. Бу курдук олус үчүгэй Саха национальнай көрдөрүтэр хампаанньа бэлиэлээх курууска итиэннэ минньигэс бэлэҕи ылыаҕа. Дьэ, ыйытыыбытын билигин эһиги болҕойон истиҥ. Бүгүн саҥа күн биэрии төрөөбүт күнэ, ону тэҥэ бу олунньу тохсус күнүгэр эмиэ биир биллэр киһи төрөөбүт күнэ бэлиэтиир. Кини бары сөбүлүүр көрөр киинэ театр артыыһа, сценарист, режиссер Роман Дорофеев буолар. Роман Дорофеев биллэн турарыттан үгүс бу детсад киинэлэригэр даҕаны уһуллубута уонна Ыйытыым миэнэ маннык буолар. Роман Дорофеев юбилей диэн киинэҕэ. Ханнык ааттаах киһи оруолун толорбутай? Онон ити бэт судургу Роман Дорофеев юбилей диэн киинэҕэ оруолун аата ким диэн этэй? Сөпкө хоруйдаан WhatsApp-тыгар суруйарыҥ аҕыс 94 279 22 62 түгэнэн туһанан Роман Дорофеевка төрөөбүт күнүнэн истинник эҕэрдэбитин ыытабыт. Өссө даҕаны бастыҥ туруоруулары, айымньылары, оруоллары баҕарабыт. Биһэ биэрэбитин салгыы ыытабыт, эһиги хоруйдаргытын ыытан иһин, бэт отурунан кыйылахпытын бэлиэтии көрөммүт, эрийэхпит. Емельян Ярославскай атынан Саха түмэлэ Саха АССР 100 сыллаах үбүлүөйүнэн култуурунай уонна историческай нэһилиэстибэлэргэ анаммыт «Город Якутск. Вехи истории» диэн быыстапкалыыр бырайыагынан бэлиэ даатаны түмүктээн эрэр. Тэрээһин иитинэн 1606-7 сыллардаҕы Дьокуускай кириэпиһин макетын дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаарбыттара. Бу түмэлгэ тиийэн Нюрган Егорова көрдө-билистэ көрүөҕү. Быыстапкаҕа киин куорат былаана каартаҕа көстүүтэ революция иннинэ уонна сэбиэскэй кэм саҕана хайдах уларыйбыта-тэлэрийбитэ көстөр. Маныаха түмэл саҥа экспонатынан Дьокуускай кириэппэһин макета буолла. Бу кэннибитигэр көстөр былааны Пантелеймон Попов уруһуйдаан хаалларбыт манна Дьокуускай куорат кириэппэһэ 17 үйэтээҕитэ көстөр амбаардары, сарайдары, баанньыгы таһынан өссө сэллиги утары диспансер, финансовай техникум, поликлиника бааллар эбит. Онтон дьэ Саха музейын үлэһиттэрэ былырыын федеральнай бырагырааманан Москва курдук куоракка дьэ бу макеттары анаан оҥорор устуудьуйаҕа Дьокуускай кириэппэһин оҥотторон аҕаллылар уонна сыл бүтүүтэ дьон-сэргэ көрүүтүгэр таһаарбыттара. Устуоруйаҕа биллэринэн бу Ленскэй остуруогу аан маҥнай Намҥа туппуттара уонна бу сир ууга барарынан сибээстээн үстэ төхтүрүйэн туран Туймаада туонатыгар көһөрөн аҕалбыттара. Ол кириэппэс дьэ барыта бу саҥа оҥоһуллан кэлбит макетка көстөр. Бу иннинэ башнялары эрэ көрдөрөр эбит буоллахтарына, бу макеты оҥорор маастардар Дьокуускай кириэппэһин иһигэр баар тутуулары барытын бу макетка көрдөрдүлэр. Предоставляли материалы, вот те планы, которые хранятся у нас, фотографии остатков крепости, которые существовали еще в начале 20 века. Вот обсуждали, значит, как это все должно выглядеть. А потом был, значит, этап технического задания. Мы вносили там свои замечания, какие-то исправления. И потом, значит, этап производства и доставки сюда, в Якутск. Макеты пластиктан уонна мастан оҥорбуттар манна киин башняны тэҥэ 2002 сылга диэри хараллыбыт киирии аартыгар турбут башня көстөр. Троицкай таҥара дьиэтэ, колокольня, воевода олорор дьиэтэ, баанньык, ат турар сирэ, сэби-сэбиргэли харайар амбар, харабыл дьиэтэ, оҥкучах, буорах ууруллар сирэ, бэл хаайыы, онтон да атын тутуулар оҥоһуллубуттар. Экскурсияҕа ыччат дьон сөбүлээн сылдьар. Музейдар өрүү темаларынан шөба выставкалары оҥороллор. Онно студеннары аҕала сатыыбыт. Бүгүн бу сылдьыбыт выставкабыт 17-18 үйэтээҕи башнялары эйиҥ да историятын кэпсээтилэр. Бу выставкаҕа 19 үйэтээҕи Дьокуускай куорат картатын художник буоламмын эргээтим олус. Уонна бу хайыргер олорор буоламмын туох дьаһаны билиэхтээхпит бары ханна олорорбутун, остуоруйабытын барытын. Быыстапкаҕа өссө Дьокуускай куорат үйэлэри уҥуордаан хайдах уларыйбытын электроннай хаартысканан альбомҥа көрүөххэ, онтон кыраайы үөрэтээччилэр, суруйааччылар куорат туһунан санааларын, ахтыыларын QR-кодунан истиэххэ сөп. Түмэл инникитин Дьокуускай куорат баай историятыгар сыһыаннаах лекциялары ыытар былааннаах. Нюргена Егорова, Арсен Степанов, Саҥа күн. Ити курдук култуура нэһилиэстибэтин сылыгар анаан инник быыстапкалар буолан аастылар. Онон Нюргена Егорова биһэ чуйбаты кэпсээтэ сырдатта. Билигин биһиги Аммаҕа тиийиэххэйиҥ РСФСР норуотунар тыыһа Матвей Лобанов аатынан Амма улууһун Покровка нэһилиэгин сынньалаҥ киинэ икки норуот култууратын дьүөрэлээн таһарылаахтык үлэлиир. Кэнники сылларга кинилэр кулууп саха норуотун култууратын, фольклорун жанрдарын үөрэтиигэ толорууга ураты болҕомтотун уураллар. Бу туһунан кэлэр сюжетка билсиэҕиҥ. Покровка нэһилиэгэр кулууп 1935 сыллаахха тэриллэн үлэтин саҕалаабыт. Оччолорго дьон сынньалаҥын тэрийиигэ улуус киэн туттар дьоно Мансур Габидулин, Анатолий Черемных, онтон да атыттар үлэлээн ааспыттара биллэр. Култуура эйгэтин биллэр ааттар убайдыы быраат Матвей, Федор Лобановтар эмиэ Покровкаҕа төрөөн-үөскээн олорон ааспыттара. Кинилэртэн биирдэстэрэ РСФСР народнай артыыһа Матвей Лобанов аатын олохтоох сынньалаҥ киинэ сүгэр. Олохтоохторго күн бүгүн кулууп иһинэн Хүрбэкки куруһуок үлэлиир. Манна 197 киһи интэриэстэринэн арахсан дьарыктаналлар эбит. Ырыаҕа, үҥкүүгэ эрэ буолбакка, манна кэнники кэмҥэ декоративнайга уонна театр үлэтин күүскэ саҕалаан театральнай постановкалары туруорабыт. Оҕолорго детский театр Щелкунчик диэн үлэлээн күүскэ үлэлээбитэ уонна билигин кини республикаҕа баран гран-при аатын ылан кэлбитэ. Бу Покровка нэһилиэгэр икки культура тэҥинэн тутуллар буолан, сахалыы уонна нууччалыы обрядовай уонна традиционнай мероприятиелары ыытабыт. Сороҕор ити Пасха, Масленица эмиэ Каледа, үчүгэй баатык манна традиционно ыыталлар эбит. Ол курдук биһиги ону салхаан ыытабыт. Араас формалаах оҥоро сатыыбыт. Быйыл бу 2022 ааспыт сылга уопсайа тоҕуһунтан тахса мероприятие ыытыллыбыт. Онно 2000-тан тахса киһи уопсайа хабыллан ол тэрээһиннэргэ сылдьыбыттар. Покровкаҕа олохтоохтор бары кэриэтэ нууччалыы саҥараллар. Оскуола уһуйаан эмиэ нууччалыы тыллаах өстөөх. Кэнники сылларга саха норуотун култууратын тэҥинэн киллэрэн, улуус бэстибээллэригэр, фольклор жанрдарыгар кыттан үгүс ситиһиилэммиттэр. Ол буоллаҕына биһиги активистарбытыгар биллэн туран кинилэр баар буоланнар, кинилэр тэҥҥэ биһигини кытта үлэлэһэннэр ити ситиһиилэр кэлэллэр диэхпин баҕарабын. Саха культурата гар быйыл фольклорга уонча көрүҥ жанрга күрэхтэһии буолла. Ити биһиги олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн ол чэрчитинэн итинник ыыттылар. Олус уһун синньигэс уонна саха культурата уонна фольклора олус ыарахан дьигинэн толорорго даҕаны, дьарыктыырга даҕаны уонна дьону кытта үлэлииргэ даҕаны. Тем более бу нуучча нэһилиэнньэтигэр ыарахаттардаах. Ол да буоллар олус үчүгэй талааннаах дьоннор баар буоланнар саха культуратыгар биһиги улус фестивалыгар иккис миэстэ буоллубут. Уонна осы түмүккэ онно киирэр үҥкүү, вокал уонна постановка ол холбоон уопсай түмүккэ үһүс миэстэҕэ таҕыстыбыт. Култуура эйгэтин үлэһиттэрэ субу курдук саҥаттан саҥа бырайыактары толкуйдаан, олоххо киллэрэн, бар дьон биһирэбилин ылыахтарын ылаллар. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Михаил Умшанов. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук оттон Амма улууһуттан биһиги биирдиилээхтэрбит ыыппыт сюжеттарын көрөн аастыбыт. Хоруйдар биир-биир кутуллан кэлэллэр. Сөптөөх хоруйдар үгүстэр. Биллэн турартан саамай маны бириэмэтинэн көрөммүн аан маҥнай сөпкө хоруйдаабыт көрөөччүбүн булан бэлиэтээн турабын. Бэрт турунан кини кимин биһиги билиэхпит. Онон бу уруктаргытын арый ыытан тохтотун, мото манна көмүллэн бүтээри гындым. Уруктаргытынан түгэҕэ көстүбэт, отой тыһынчанан урук кэлэ турар. Онон өпкө хоруйдаабыт биһи көрөөччүбүт бу курдук Саха национальнай көрдөрүтэр компания бэлиэлээх чаакы уонна минньигэс бэлэх ылыаҕа. Билигин салгыы биһиги тохтолго барыахпыт. Өссө даҕаны студиябытыгар ыалдьыттары күүтэбит. Быстыбат ситим диэн сериал биһиэхэ бу Стас уонна Андрей оруолун толорор дьон сэргэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыахтара. Күүтүн кэтэһиҥ, сериал туһунан санааларгытын ыытаарыҥ. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн олунньу тохсус күнүгэр отто бэлиэ түгүннэргэ тохтоон астахха, бүгүн Россияҕа гражданскай авиация 100 сыла бэлиэтинэр. Бу темаҕа ордук биһиги тохтоон, бүгүн киэһэ Саха телевизитигэр олох күүһүгэр биэриигэ кэпсэтиэхпит. Ону киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ сэргээн көрөөрүҥ. Өр сыл стажтаах, үлэлээн ааспыт, үлэлии сылдьар бу сөмөлүөт көтөр ааллар этэргэ дылы пилоттары кытары кэлэн ыалдьыттыахтара. Олох үөһүгэр биэриини Бүгүн киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ гражданскай авиация 100 сылыгарынан эпиири таһаарыахпыт. Бүгүн оттон саҥа күн биэрии төрөөбүт күнэ күн устата эһигиттэн үгүс сылаас истиҥинэн илгийэр эҕэрдэ тыллары тутан кынаттарын турабыт. Бу суруктары биллэн турар мин эрэ буолбакка, мин бу эһиги бу суруккутун кэлиэгэлэрбэр айар бөлөххө эмиэ тиэрдэбин иһитиннэрэбин. Онон Күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ махтанабыт. Күн ахсын астырда туран, телевизоргитин холбоон, биһини кытта бииргэлэһэн, таһаарар биэриилэрбитин сэргээн, сэҥээрэн төрөргүтүгэр бу 19 сыл устата. Эниктэн туран, билигин салгы биһиги Бу саҥа күн диэн аҥардас көстөр киһимин эрэ буолбакка, мин миигин устар оператор, үөһэ көмөлөһөр саҥарар редактор, режиссер, онтон да атын элбэх халыҥ команда үлэлиир. Кинилэр тустарынан билигин салгыы сюжетта көрүөххэ. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэринаннын. Биир биэрии табылларын туһугар элбэх дьон үлэлэһэр. Холобура, саҥа күҥҥэ сюжеты корреспондент оператордыын устар. Устубутун кэннэ тиэкиһин суруйар, ааҕар, матырыйаалын сааһылыыр. Салгыы режиссер үлэлэһэр, сыыһа баар буоллаҕына көннөрөр, эпииргэ тахсарыгар бэлэмниир. Режиссер барытыгар разбирайсык ныахтаах быһалаах дии саныыбын. Тылга, сахалыы даҕаны үчүгэйдик билиэхтээх, нууччалыы да үчүгэйдик билиэхтээх дии саныыбын. Уонна оттон музыкальный дардаах буолуохтаах, картинканы көрөр буолуохтаах, интуициялаах буолуохтаах да. Биһи үлэбит буоллаҕына били барыта туох оҕус түргэн түргэн тарҕан дии. Онно эн холобура атын киһини ылан туруорбат буоллаан дии. Барыта ол ону соображайдааҥҥын интернеккэ киирэ охсоҥҥун бу киһи бу аата хайдаҕа игин диэн барытын түргэн тарҕаннык туттан иһиэхтээххин. Ол иһин онно онно ыһтар. Онно тохороҕор иһин биир сыһа-халта барыан сөп буоллаҕа дии, үлэ буоллаҕа дии. Но ону барытын били оннук тахсыбатын туһугар команда сыала үлэлиир. Көрөбүт, таҥабыт, титрдэрин көрөбүт, ханна брак баарын көрөбүт, переходтар сыыһа буолбуттарын, буолбатахтарын көрөбүт, ол үрдүнэн үрдүнэн хаартыскалары уурталыыбыт, материалларын көрөбүт, уонна үлэбитин барытын бүтэрэн бараммыт биһиги курдук звукачтарга ыытабыт. Онтон звукорежиссердар кэлэннэр звуктарын көрөллөр. Корреспондент туттарар матырыйаалын ылар, таҥан оҥорон баран эпииргэ таһаарар бөлөххө ыытар. Бу режиссертан ураты быһа холбонууну хонтуруоллуур режиссердар бааллар. Устуудьуйаҕа ыытааччылардыын, оператордыын тэҥҥэ икки чаас олороллор, сюжеты, атын материалы эпииргэ бириэмэтинэн киллэрэн биэрэллэр. Сыыһа-халты үөскээбэтин мэктиэлииллэр. Ответственность гораздо выше, серьезнее. Здесь, ну вот, как говорится, мы не имеем права на ошибку. Да, если в передаче монтажной что-то можно прикрыть, закрыть, почистить, то здесь мы работаем как по белому, по чистому. Поэтому все, вся наша большая команда, и творческая, и техническая, вся в полной боевой готовности. Телевидение үлэтэ биир механизм курдук барыахтаах, биир тыынынан, биир тэтиминэн. Бу көрө олорор биэригит тахсарын туһугар олус элбэх киһи үлэлэһэр. Үлэлии сылдьар, үлэлээбит биир идэлээхтэрбитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит, онтон күндү көрөөччүлэрбит хас күн ахсын биһигини кытта бииргэ уһуктуҥ. Кэлэр биэриигэ көрсүөхпүт. Кини ырыалара аҕыс сыллартан саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри уостан түспэккэ ылланаллар. Виктор Цой. Уонна биэрии музыкальнай таһаарыыта олунньу онус күнүгэр. Бу эрэ киэһэ Виктор Цой аатырбыт ырыаларын ыллыахпыт, сүгүрүйээччилэрин кытта кэпсэтиэхпит. Умнуллубат таһаарыыны көтүппэккэ биһигитинин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн оттон бу саҥа күн биэрии төрөөбүт күнүгэр анаан биһиги онньуунньа пуппут Роман Дорофеев бүгүн төрөөбүт күнэ, саха биллэр артыыһа, театр артыыһа, режиссер, сценарист, киһини төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит уонна Роман Дорофеев юбилей диэн киинэҕэ ким оруолун толорбутай, кини оруолун аата ким диэний диэн ыйытыыны туруорбутум. Сөпкө хоруйдаабыт көрөөччүбүт нүөмэрэ сүүрбэ алта сэттэ унаҕас диэн нүөмэринэн түмүктэнэр. Роман Дорофеев оруола Эльфидифор Евграфьевич диэн этэ. Кини бу улуус баһылыгын кулубатын көмөлөһөөччүтэ этэ. Онон сөпкө хоруйдаабыт болҕомтолоох көрөөччүбүтүгэр өссө төгүл 14-тээх МТС сүүрбэ алта сэттэ унаҕас нүөмэрдээх Көрөөччүбүт эн сөптөөх хоруйу эрдэ ыытаҥҥын кыайыылаах буоллун. Махтанабыт, эҕэрдэлиибит. Онон бүгүн биэриибит устата эһиэхэ этэ билиһиннэрэ турабыт. Быстыбат ситим диэн саха телевидениетигэр көстө турар сериал бүгүн чэппиэр күн киэһэ 9 чааска түмүктүүр серията тахсыаҕа. Төһө бу сериалы көрдүгүт, хаамытын уонуттан туох ханаалааххытый, хайдах бүтүө дии саныыгытый? Ону миэттэн ханааларгытын биллэн турар бу Саха сериал ылбыка диэн анал сирэйгэ үллэстэр буолуохтааххыт. Бүгүн оттон бу сериал түмүктэнэринэн сибээстээн биһиги студиябытыгар Стас оруолун итиэннэ Андрей оруолун толорор уолаттарын кырдыбыт, билиһиннэртиибит Стас оруолун толорооччу Айсен Турантаев уонна Андрей оруолун толорооччу Николай Осипов. Үтүө асыдын. Үтүө асыдын. Ол это долгутулаах күн кэллэ. Быстыбат этим диэн сериал түмүктэр түгэн этиен кэллэ. Биллэн турар, көрөҕөт, истэҕит, онуттан хайдах эбитий? Бастакы холонугут буолуом яханабырыттан бу сериал кин кытта. Атта ха, мин бастакы холонум. Аны дегене бэйэм бу сериалга бастакыбын уһуллубутум, ата колледж культуры бүтэрбитим. Социально-культурная деятельность. Ол иһин аттан Мен спектакль өттүнэн юһуртаам не. Ол иһин оннук жизненный сериал, киинэ камера утары үлэ. Камера утары эмиэ ыарахаттарда эбит. Маннык хайаан көрдөбөккүн ба. Улаханнык. Просто жизненный. Бары барынан, туох барынан диye курдук. Хайдах эбити күөх экраҥҥа саха дүниетигэр бэйэҕин көрөр? Аа, тана. Ата картык Хадара өссө сүдү көнньүөм этейин хайыбын. Анализ үөскүүллэр. Инник хин бир бэбин көрөбүн, бэбин анализтыыбын. Уонна өссө сүдү көнньүөм этейин маннык искер хайыгын. Токуйдугун бир. Николай туох аналааххын? Мемиэтон басыкы колону. Эме камера хаанда нитер ньота. Сыанаҕа лааччы ули хин тох баадьы курдук. Опыт. Опыт баадьы курдук. Бэбин представляйдаан баран курдук. Ата мен долгуйуу бээтэ баар этэ. Ону турутур өскөтүнэн бу өссө камераны кыйын кыттүллээбэтэх киһи камера нигер артистыыр диэн уонна ол хынаарыйын таба хаҥарар диэн эмиэ туспа үлэ буолар буолла. Этэргылы били чахчы хымыяннаан итэҕэтиилээхтик тиэрдиэхтээххин олор олгут. Ити өттүгэр хайдаҕай туох уустуктары көрүстүгүт? Мен баста миэхэ эпиттэрэ оролбун Стас диэн уолу Эн онтон баай өттүгүн, атым баай ыалы оҕотоҕон диэбиттэрэ. Владивостоктан студеннаан кэлэҕин уонна табаарыстаргын кытта көрсөҕүн, хайыгын диэбиттэрэ. Онон бастаан мин токуйдаабытым. Тан иһин биир главное туох даҕаны куһаҕан киһи уотах, кимиэхэ да кыһырбат, онну хайабат. Мин бэйэм эмиэ кимиэхэ да кыһырбаппын, бэйэм эмиэ онно характерым кыртык бастар буолан, тан чэпчэки этэ. Миэхэ бастаан, конечно, ыарахаппытым. Онтон да кэникэм уже бара турбута. Так что Опытырын опытырын испитим. Опытырын опытырын испитим. Хорох аны ол туох те хорох сериалларга бастаан аан бастакы серияттан уһулан саҕалаахым байы. Хаттан где-то он төрдүс, Антон бастакы серияна самый бүтэһик уһулуу инне куда. Онно уже опыттаах буолан, онто бүтэһигэр опыта кудупалаан. Онно бастакы кэбит кудупалаа, ол иһин инник укулуулаах диэкит. Миин эмиэ мискаатыгар диэн ылбыттара. Дьэ кай киэри дэ жараран кашмин телефоммун. Иккисте арыйбытым. Ону хассын кэлэҕин диэбиттэрэ. Сценарийбын биэрбиттэрэ. Дьэ ол сценарийбын тута дьон аахтаах. Үөрэхпэр баран ааҕабын, үлэбэр ааҕабын, дьиэбэр ааҕабын. Ол бу ойоҕум көмөлөһөр тэбистэн Тону ааҕан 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 хин иһигэр киирбитим утта. Удумалатан иннин ыллын диэхин арыйын. Ылын. Тус олоххутугар эһиги кимнээххитий, уонуттан тугунан дьарыктанаҕытый, ханна үлэлиигитий? Мин тын культура эйгэнэн барбатым. Билигин атын хайысханан дьон. Билигин сотрудник полиции, патрульно-постовой служба. Э, эти бар. Дара? Мен тан икки үөрэ бүтэрбитим. Биир программист, биир электрик. А так билин повардыы дьабын. Онно бэйэм айыктаахпын, уол оҕолоохпун, аҕыс даах кыра киһи. Дэ, араас идэни бартан баһылаабыт. Уонна хоббим Ыҥырдахтарына ыллыыбын. Ээ. Баран. Өссө диэ, оны ааһан. Асастыыр, ыллыыр. Барда хатыыр. Баратын атыыр. Оту биллэн турар, бу эһиги эдэр ыччаттар саха телевизор көстүбүккүтүгэр аймак билэ дьоҥҥут сэргэхсийбиттэр, үөрбүттэр, көппүттэр болу ди. Үөрэн. Дэ биһи оҕобут Хылый деревня күүппүтэ дьоло. Вот эти. Ити түр хайдагай? Дьон эргэ ылыныыта. Дьон сэргэйэ. Мин Ата мин аймахтарым бары билэллэр, улууппун, бары үчүгэй байыллар. Онтон бииринэн тэхэ эмэ баҕаһыннарга онно-манна киирдэххинэ кэм бу сериалга кыттыбыт уолгун диэн ыйыталааллар. Ээ, хим билэллэр. Билэллэр эбит ана ата мин аха индиан хайы. Ол карды кулус курдук туттан ла. Ээ, онно киин хайабаппын. Тох бар. Ки барта улун сөп. Мин просто Туох диэ, балтым хайаабыт бу кастингна. Эйигин ыппыта. Бэлиэтии көрөн. Аны дигэнэ кастинг эрдэттэн буолбут этэ. Аны мен хойутан халбыт этим. Аны балтым Тугу көрөн, бииргэ төрөөбүт балтым көрөн, миэхэ суруйар булаайа. Мен ол кэмҥэ студентны сылдьар буламмын НВК саха тугун көрбөт буламмын. Аны ол эрийэн этэр. Манна кастинг буолан эрэр сериал, ону кыттыахха маабаххын диэбитэ. Онтон холоннон көрүөхпүн баҕарбытым, ол иһин тугун биллэриитин ыыт диэбитим. Аны ол биллэриитин ыытан баран ол электронный почтаҕа бэйэҥ тускунан кыратык кэпсиигин уонна хаартысканы ыыттаххына эйиэхэ эрийэллэр. Аны ол манна НВК сахаайа кэлэммин хайаан көрбүтүм, кастингнаан көрбүтүм. Ону оннук ааста. Аны Иван, Иван Никифоров хата режиссербут көрөн бигэргэттэ. Бигэргэттэ. Уолаттар уруларын бэккэ толороллор диэн манна биһиэхэ үгүс дьон эмиэ көрөөччүлэрбит хастардан көрөөччүлэрбит хоруйбуттар, махтаммыттар. Онуттан механикпар дьон эргөттөн сүрүн ыйытыыта баймак билэр дьоҥҥут хайдах бүтэрий диэннэрди билэ сатыылларыгын буолуо да. Ол кистэлэҥ буолла. Ону сериал хаһан хайдах бүтэрин бүгүн биһиги киэһэ 9 чааска саха телевизоригэр быстыбат ситим түмүктүүр сериятыгар көрүөхпүт. Уолаттар махтанабыт бүгүн кэлэн кыратык да буола кэпсээбиккитигэр ситиһиилэри инники хардыыларгытыгар. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн саха телевизоригэр саҥа күн биэрии төрөөбүт күнэ диэн эттибит. Төрөөбүт күннээҕи сырдаҥа биэриини Роман Алексеев салайан ыыттым. Ситиһиилээх үлэ үөрэх күнүн уонна билигин саҥа күн ырыатын клибин көрөбүт. Билсиһини сонуннары сарсырдаттан саҕалыыбыт. Санаалары сырдатар, ыалдьыттары ыҥырабыт. Киирэрдэһит хотуулаах, истиҥ сэргэн биһирэҥ. Сэргэх сэһэн аргыстаах, истиҥ тыл.